Унтаргъорцул жамагӀат, тӀаде рачӀарал гьалбал, тӀоцесеб иргаялда жакъа нилъер киназдаго лъала, нилъ жакъа сунде данделъун ругел. Хунзахъ росдал администрациялъул отчет буго жакъа кьезе. Гьеб отчет кьуралдаса хадуб ахӀун буго колхозалъул цӀи вищарав СПК-ялъул председатель, гьесул жиндирго колхозалъул СПК-ялъул батараб положение гьесги бицине буго жакъа бакӀалда. ТӀоцесеб иргаялда дие бокьун буго жакъа росдал жамагӀаталъул рахъалдасан, дирго рахъалдасан НурмухӀаммад МасгӀудгьажиевич баркизе, гьав нилъер районалда вищарав цӀияв глава. Нилъеда киназдаго лъала вачӀараб къоялдаса нахъе гьасул бугеб хӀалтӀул хӀаракатчилъи бихьулеб буго нилъеда. ТӀокӀаб жо бицинцин бицинаро, дун хӀежалде вугеб заман букӀана, дун хӀежалде вугеб заманалъ НурмухӀаммадица гӀурцӀун комиссиягун, нилъер росулъ буго бищунаб сагӀат жаниб лъел проблема буго росу буго нилъер. Гьеб лъел проблемаялъухъ халайзе гьав магӀарда вахана живго жиндуца комиссияги ячун. Нилъер цее гьораб сметаги гьеб бакӀалда дагь лъикӀ гьечӀеб батун, нилъер вас гъоркьив лъел къадар доб выдержать гьабулареб батун, гьеб сметаги хисиз, экспертизаги хисиз, гьас цӀидухъан тӀад хӀалтӀиги гьабулеб бугелъул, гьасие дие баркалаги буго, гьасул гьабулебги данде ккаги, рекӀелъе мурад тӀураги, тӀоцебесеб рагӀи кьолеб буго нилъер районалъул нух-маххи гьавулев вугев НурмухӀаммад МасгӀудгьажиевич. Ассаламу алайкум, хундерил жамагӀат. Нилъеца киназдаго лъалеб батила, къотӀи гьабун буго жиб-жиб росдал, жиб-жиб колхозалъул, жиб-жиб СПК-ялъул отчет гьабизе жиб-жиб санаялъ. Жакъа ирга щун буго нилъер Хунзахъ росдалде. Конечно, цо дагьаб захӀматго батила гьаниб гьоркьобе, гӀезегӀан населенный пунктал ругелъул, цо Хунзахъ ругел, аскӀор ругел росабиги, колхозал ругел росаб, Гьиничотги, Баятги, эсиб росабалъ гьабизе буго отдельно колхозазул отчет. Гьаб буго просто жакъа росдал, Хунзахъ росдалги, Хунзахъ колхозалъулги отчет гьабила гьаниб жаниб, хутӀарал отчетал данде ккезарун киназдаго гьаризарун. Ситуация, дида лъаларо, может, цогидал чагӀазда дагьаб лъикӀ лъалеб бацӀ бегьула, колхозалда бугеб ситуациял, киса-кибего жиб-жиб хозяйствоялдаги щун, жиб-жиб хозяйствоялъ балагьизеги балагьун, бугеб ситуация, нилъеца цебесеб данделъиялдаги бицун букӀана, кутакалда лъикӀ гьечӀеб положение. Положение Хунзахъ колхозалъул на грани, жакъа метер нахъе бахъиялда хӀинкъи бугеб къайдалъ ракьалги руго, биххиялда хӀинкъи бугеб хӀал колхозалъулги буго. Гьел вопросалги решать гьабизе ккола жамагӀаталъ, нилъеца цебесеб данделъиялда гьаниб жаниб къотӀи гьабун букӀана гьел вопросал жамагӀаталъ решать гьаризе. Ну, цо определённый шаг уже гьабун буго, балагьилаха дополнительно дальше рес бугищ гьеб гьабизе гьечӀебали. Росдал хӀакъалъулъ, хӀалтӀул хӀакъалъулъ дица гӀемераб жо бицинаро, Хизрица бицина жиндицаго. Киназдаго лъала 18-й годалъ букӀараб положениеги лъала, арани букӀараб положениеги лъала, лъел букӀараб параличный ситуацияги лъала киназдаго. Цинги гьеб битӀараб буго, магӀардеги рахун, гьаб тӀалъиялъ гӀураб лъинги балагьун, гьелъул проекталги гьаризе руго, гьеб кинаб жо будущем. Нилъеца 10 соналъ цебе букӀараб жоги жакъа къватӀибе бахъинабизе кколаро. Цебе букӀараб жоги тӀасан гьочӀги цӀан тун, 18-й годалдаса байбихьун, ругел суалал ратани, бугеб жо батани, жакъа гьаниб жаниб бицине ккола, цинги дандбазе ккола. Дандбан гьаризе ккола, вопросал решать гьаризе ккола. Основной бищун нилъеца цебе лъураб масъала буго росу цолъизабизе, жамагӀат цолъизабизе. Цоцалъе личный интересалги, жодор-жодор вопросалги кьун, жамагӀат биххизабичӀун, къваригӀун жамагӀат цолъизабизе. Бищун захӀматаб жо буго кӀудияб жамагӀат объединить гьабизе, но гьадинаб лъикӀаб хундерил жамагӀат объединить гьабизе кида-бадаго кӀудияб вопросал бугин, проблема бугилан кколаро, гьезан цӀодорал, гьезан рассудительный жамагӀат буго хундерил, гьеб жамагӀат цолъизабизе батӀаго гӀемераб къварилъи батиларилан ккола дида гьаниб. Ну, главасе рагӀи кьела, хас бицараб жоялъе суалазе жавабалги кьела, нижее бугеб суалал нижеца, прокурорасе бугеб суалал, начальник милициясе, участковыйзул батаниги, щиб батаниги ругел суалал, бугеб кколеб къайдалъ гӀадамазухъго цивилизованным путём гьанир решать гьаризе ккола. Хадуб гьелдаса хадуб руководитель СПК-ас бицина жакъа къоялда жаниб щиб бугеб ситуация хундерил колхозалъулали. ЖамагӀаталде цоги нухалъ бичӀчӀизабулеб буго, гьеб колхоз я дие къваригӀараб, я прокурорасе, я начальник милициясе гуро къваригӀараб, гьеб колхоз буго Хунзахъ жамагӀаталъул колхоз. Гьеб буго нужер хозяйство. Гьеб жо бахъинабизе, тӀаде бахъинабизе нижеда бараб кумек нижецаги гьабун, нужехъа бажари нужецаги гьабун гьабизе, гьелъул суалал ахиралда гьебги бицина. Ну, суалал ругонани, киналго бокьараб суал кьезе бегьула жакъа, нилъехъа бажараб жо гьаниб жаваб кьела, бажаричӀеб жо дандеги босун, хадуб жаваб кьезе бугин. Хунзахъ росдал советалъул администрация ккола бищун кӀудияб администрация. Администрация Хунзахъ Гьебмехалъ жаниб уна ичӀго росу, гьитӀинаб, кӀудияб. 1839 хозяйство Хунзахъ администрациялъ жаниб. 7727 житель вуго Хунзахъ жаниб, гьитӀинаб, кӀудияб. Советалъ гъорлъе унел росабалъ руго ункъо гьоркьохъеб образование ва микьго байбихьул школа, 10 ясли-садик, анлъго ФАП, ункъо библиотека, ункъо спортзал, кӀиго футболалъул искусственный майдан, цо лъимал ва кӀудияб чертолеб хӀор, анкьго культураялъул рукъ, щуго отдыхалъул парк, лъабго лъималазул площадка ва гьел гурелги цогидал лъай борхизе, хӀухь бахъизе инел гӀадал бакӀал. Советалъул хӀалтӀи гӀуцӀун букӀун щибаб соналъ байбихьуда росдал советалъул депутатазул сессиял, гьоркьоблъун букӀуна бюджет, гьаризе ругел хӀалтӀаби. Утвердить гьарун гьеб, ахириб лъабго-ункъо соналъ советалъул бюджет букӀана цӀакъ мискинаб. Дица цере арал соназул бюджет кин расход гьабурабали тӀадчӀей гьабун бицинаро, тӀадчӀей гьабун бицина, кин расход гьабураб 2018-абилеб соналъ советалъул рачӀарал налогалги дотациялги. 2018-абилеб соналъул бюджет букӀана сессиялда утвердить гьабураб 7 миллионги 347 000 гъурущ. Гьелда гьоркьоса дотация 6 миллионги 700 000 гъурущ. Администрациялда хӀалтӀулев вуго кинавниги 27 хӀалтӀухъан. Гьезда гьоркьосан администрациялда жанив вуго хӀалтӀухъан 11. ХӀалтӀухъан росабалъ ругел клубазда хӀалтӀулев вуго 13 хӀалтӀухъан. ХутӀарал хӀалтӀухъаби ккола электрик, насосный станция ругел оператор, лъетӀа ругел хӀалтӀухъаби, мегь цӀунизе дагь рорхъарал гӀулдул, экскаваторщик. Гьал тӀаде рехсарал хӀалтӀухъабазе, аппараталъул хӀалтӀухъабазе хвезабун буго харжи ва харжал тӀаде гьабулеб начисление малъун 1 миллионги 982 000 гъурущ. Договорхъан хӀалтӀизе росарал хӀалтӀухъабазе харжи кьураб гӀарац, уличное освещениелъе росарал счётчикал, чирахъал, светорелеял, канцтоварал, бензин, солярка кьураб гӀарац гъоркье бачун хвезабун буго кинабниги 3 миллионги 652 000 гъурущ. Благоустройстволъе хвезабун буго гӀарцул къадар бахана 858 000 гъурущ. Гьанире гъоркье уна кӀиго комплект лъималазул паркалъе росарал оборудование, ЗагӀи росулъе ахал хӀахьазе лъим кӀабалъухъ кьолеб гӀарац. Гьединго росабалъ ругел клубазул хӀалтӀухъабазе харж хвезабуна 777 000 гъурущ. Ва харжида тӀаде начисление гьабуна 211 000 гъурущ. Военный учёт столалъул хӀалтӀуда тӀад хвезабун буго 182 000 гъурущ. Физкультура спорталда тӀад хвезабун буго 21 000 гъурущ. Дорожный фондалъе бачӀараб гӀарацалда гъоркьиса соналъ хӀалтӀизабизе кӀвана 857 000 гъурущ, 2015-абилеб соналъ байбихьудаса нахъе нижер хутӀичӀо нижер цебе букӀараб кӀудияб бюджет. Гьеб кинабго лъала 131 законалда нижехъ букӀана земельный налог, имущественный налог, 10 процент имущественный налог. Гьелъул цӀи бахъараб законалда 2 процент нижехъе дун хутӀараб райадминистрациялъухъе кьун букӀана. Гьединго хӀалтӀайги киналги почти цӀикӀкӀуниса хӀалтӀай кьун букӀана райадминистрациялъухъе, райадминистрациялъухъе кьуниги гьеб хӀалтӀи нижеца рехун течӀо, районалъулгун соглашениеги хъван, токалъул ххел нухазул хӀалтӀи нижеца советалда тӀад босун букӀана гьезда. ХӀалтӀи босана гьез тӀаде, зато хӀалтӀухъабазе гӀарацги кьуна цо гӀадамасе хутӀичӀого, гьеб хъвараб соглашениялда лъабго соналъ нижее гӀарацги щвечӀо. ГьебтӀаса хадуб гьеб токалъул нилъеда лъала росулъ ккараб проблема уличное освещениелъул 18-абилеб соналъ. Гьеб освещениелъул проблема ккезе гӀилла букӀана росдал администрациялъул гӀарацги букӀинчӀогун, гьезие районалъ жидерго соглашение хъван букӀинчӀеб регион гьезие гӀарацги кьечӀогун, гьеб проблемаги букӀун, гьенив вачӀарав цӀияв руководителас ток къотӀана. Ток къотӀиялдего цадахъ гьес тӀад акт гьавуна Хунзахъ советалда 6 миллионги 700 гъурущалъул. МоцӀан заманалъ судалде хьвадун, арбитражный судалда гьеб материал эбакъа ниж бергьинги бергьана, гьабсагӀатил жаниб цогиги хӀадурулев вугил овлиухъ эс, цоги гъоркь рукӀарал долгал 16, 17 соназул рукӀарал долгазул материал гьесие битӀизе вугила судалдилан, гьенибги, иншаллагь рахӀман, бергьин ракӀалда вукӀун. Жакъа бакӀал нилъеда рачӀун руго районалъул Нух Махулев, НурмухӀамад Масудгьажиевич, эгер прокуратуралъул руководитель Рамазан Амарович, райотделалъул руководитель МухӀаммад ХӀажиев. Гьазие кӀудияб баркала буго жакъа заманги батун, нилъер хабалде рачӀара. Гьанже дица тӀоцебесеб иргаялда бицина, нилъер бищун унтараб вопрос буго ракьалда хурхараб. Дун росдал главалъун вищана 2007-абилеб соналъ, декабрь моцӀалда. ХӀалтӀизе байбихьана 2008-абилеб соналъ. Гьелдаса нахъе росдал администрациялъ сельхозугодиял рахъун кадастровый планалгун гьарун, перевод на сельские земли ракьазегун, къотӀа сутӀун хӀадурана 544 участок. Гьезда гьоркьоса 12 соналда жаниб кьун буго 338 план. 142 план кьун буго, хӀукуматалъул законалда рекъон, росдал депутатазул собраниялда данде бан, лъабго вацӀцӀикӀкӀун лъимал ругел хъизамазе. 196 план кьун буго, гӀурал 18 сон барал, жодор эбел-инсул аскӀор рукӀине санагӀалъи гьечӀел, жодоего рукъал гьабизе жодое гъира бугел гӀолохъабазе. Жакъа къоялде щвезегӀан гьел кьураб планазда Хунзахъ росулъ бан буго 90-гӀанасел рукъзал, 30-гӀанасеб кьучӀ ккураб бакӀ буго жакъа къоялде. Гьединго Хунзахъ администрациялда Вокки, Уни, Гъонохъ, ЧӀондокь, Гьиничукь росабазе кьун буго планал, 80-гӀанасеб план кьун буго. ХутӀарал росабазе гьабсагӀаталда жаниб сельхозугодиялда ругел ракьал переводги гьун, гьезиеги материал хӀадурулеб буго, гьезие ракьал кьезе. ГьабсагӀаталда жаниб нилъеда киназдаго лъала хурхаралъул кинаб положение бугебали. 18-абилеб соналъул ахиралда районалъул руководитель НурмухӀамад Масудгьажиевичги, гьединго росдал глава дунги, гьединго ракьул специалисталги ахӀун рукӀана Гъуни совещаниялде. Гьеб бакӀалда выступать гьавуна имущественно-земельный хӀакъалъулъ министр Толстикова. Гьелъ бичӀчӀизабуна гьеб бакӀалда хӀалтӀизабуларел ракьал нахъе росизе кколелъиги, хӀалтӀизабуларел чагӀазда тӀад штраф ккезе букӀинги, жакъа киналниги нилъер росулъ ругел ахал кьун рукӀана жакъа къоялъагӀан колхозалъ арендалъе. Нилъеда бихьулеб буго арендалъе кьураб ахал цониги бакӀалда гьабсагӀаталда жаниб хӀалтӀизабулеб гьечӀелъиги. Дир кӀудияб гьари буго, ракь рехун тоге, ракь хӀалтӀизабеян. Щай гурелъул, нилъеда лъала, гьабсагӀаталда жаниб цӀияб бачӀараб законалда рекъон нилъеца ракьал кьезе ккола тендерги гьун арендалъе. Тендерги гьун арендалъе ракьал кьуни, нилъер росдал жамагӀаталъул ракьал почти нилъер гӀадамазда росизе кӀоларел ккезе руго. ГьабсагӀаталда жаниб нилъехъ ругел ракьал хӀалтӀизабуна, нилъер лъикӀаб буго. Гьелдаго тӀад бицина гьабсагӀаталда колхоз СПК-ги Хунзахъ кколелъул. Гьениб вопрос букӀана поднимать гьун, кӀарахьиялда ругел ракьазул хӀалтӀизеги гьолеб гьечӀони, рекьулебги гьечӀони, гьел ракьал жодоца нахъеги росун, оценкаги гьабун, цӀидухъан кьезе ругел арендалъилан. Гьел ракьал кьун хадуб нилъеда лъала нилъер СПК-ги гьениб букӀунарелъи, СПК-ги хӀалтӀи кколарелъи. Гьениб тӀаги изан кӀвар кьезе кколел, хӀалтӀи гьабизе кколел бакӀ буго колхоз СПК-лъул гьабсагӀатил. Гьаб хурзазул бицунев вукӀаго, цо кӀиго рагӀи дица айила гьабсагӀатил. ГӀемер чиясе лъазе бокьараб жаваб буго гьаб. Нилъер Хунзахъ росдал администрациялъул комбайн. Гьеб комбайн гьабсагӀатил жаниб, дун гьаниб хӀалтӀизе вачӀараб комбайн батун букӀана дида арендалъе кьун, арендалъе кьураб комбайн гьабал тӀавуссиналги бачӀун, нахъе комбайнер унеб къоялъ комбайналда запчастал рахъун жиндир рукӀарал нахъе росунги ун, нижеца лъазабун букӀана райотделалде, райотделалъ нижее жаваб бачӀана, нужер кинаб букӀана гьесухъун договорги батичӀила, нужерго бугеб техникалъул тӀалаб гьайилан. Гьеб заманалъ 80 000 гъурущ тӀаде хвезун комбайн къачӀан ОВОСалъул азбаралъ лъун букӀана. Цо соналъ кьуна комбайн хӀалтӀизе Магомедов МухӀаммадихъе. ГӀемер лъикӀлъизе Хунзахъ рукӀинчӀо, ругел Гъонохъ ругел лъикӀлъизе комбайн гьезухъе кьунги букӀун, гьесухъе цӀияб КамАЗги щун, гьев комбайнги ОВОСалъул азбаралъув рехун ун ватана. Гьелдаса хадуб СПК-ялъул руководитель ХӀусен, главный агроном Гванзелев Шамил вачӀана Хунзахъе гьарун, росдал комбайн жодохъе кьейила, жодор комбайналъул хӀалтӀи гьайзе ресги гьечӀила, жодор комбайнги гьечӀила, уже лъикӀлъиги тӀай щун бугилан. Гьеб соналъ гьезухъе комбайн кьелалде гьез рачун рачӀана эхеде механикалги, мастералги, гьез къачӀазе къачӀан, коробкаги хисана гьеб комбайналъул, жиндирго ходалда комбайн битӀана хъутаналде. КӀиабилеб сон комбайн бачӀине уна росулъе, БукӀинчӀо кӀияб соналъ комбайн лъугьазе хӀалтӀи, гьединго жугьесиги рачӀана гьел комбайн бачине Хунзахъе, комбайн битӀана дов тӀабуссун хъутаналда. ГьабсагӀатилалда жани цӀи руководительсул дирги хъван буго къотӀи. Ихтал нилъер ракьал рекьизе, кӀиго техника гьес эхеде битӀизе, трактор эхеде битӀизе, жодорго гьабулеб хӀалтӀи СПК-ялъул лъикӀлъи ккуралъул комбайнги эхеде щвезе гьес. Гьаниб кинабниги гьаб 18 соналъул хӀалтӀул бицун бугил айли цо дир дурго кодо финансалги руги, бюджетги буги ахавра хӀалтӀазул. Гьаб бакӀалда росулъ жанив щинав чиясе лъаларев чи щуниги гьечӀо. Нилъер рагъда хутӀарал рагъул гӀахьалчагӀазул памятникалдаса бахъараб МФЦ-ялда цебе щвезан гьавураб хӀалтӀи буго росдал администрациялъ гьавураб хӀалтӀи. Гьеб бакӀал буго кӀиго парк, Хунзахъ сахават чияс гьавураб. Гьениги гьачӀун хутӀарал жаниб чӀолел зелен, гьебги чӀвана росдал администрациялъ. Нилъеда киназдаго лъала, гьабсагӀатил бихьизе цебе буго. Центральный улицаялда хадада ккураб гамачӀ, гьабурал тротуарал, лъурал решёткаби. Гьединго гьабуна детский игровой площадка, жаниб жибго фонтанги буго, гьебги буго Хунзахъ росдал администрациялъул гӀарцуде гьабураб. Гьаб бакӀалда суал кьезе бегьула дие. Жакъа фонтан абулеб мехалъ, тӀадехун рахъун буго гӀурдалъиялде щай дур квер щвечӀеян. Гьеб бакӀалда гьелъие жаваб кьела дица гьабсагӀатил. ГӀурдатӀа ограждение лъолев вукӀан дица, лъикӀаб берцин ограждение лъолев вукӀан дица тӀасияб рахъалдасан. Гьеб бащдаб лъур бахъиналде тӀаде щвана районалъул нух малъулев СагӀид Камилович. Хизри, жакъа дуца гьеб лъураб решётка гьеб бакӀалда рукӀинеги гьечӀо, гьеб бакӀалда нилъер руго 10 гектар ракьул, магъулзабал кӀалтӀоги парк, тӀасияб парк, гӀурдалъи цадахъ гӀадамал чордолеб хӀор, бассейн, кинабго жаниб бачин цӀияб решётка жинца заказ кьун бугилан. Гьениб лъезе рукӀарал решётказул вопрос бачӀани, гьело решёткаги руго киналниги гьабсагӀатил жаниб, ООС-алъул нанимать гьабун бугеб гаражалда жаниб. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер цӀар арав наиб ХӀажимурадил юбилей гьавуна нилъеца росулъ. Гьеб бакӀалда кутакаб кумек, хӀаракатчи бихьизавун нилъер росдал гӀолохъабацан. Гьеб заманалъ нилъер росулъги гӀемер гьалбал чӀун рукӀаги хӀисабалде босун, бажарунищинаб бакӀалда, нижер рес бугищинаб бакӀалда, казначействоялда цебе, клубалда хьибилалде, буго райцентралъул кӀудияб тукен гьениб цебе, сельхозбанкалда цебе, киса-киего тӀуна асфальт. Гьеб асфальтги тӀураб букӀана росдал бюджеталдасан. Киса-киего, нилъеда киназдаго лъала нилъер районный прокуратура бугеб бакӀ, гьеб бакӀалда цебе ккураб гамачӀ, гьениб цебе бугеб паркалда гьабурабщинаб хӀалтӀиги, гьелъул гӀарацги ун букӀана советалдасан, Хунзахъ советалдасан. Нилъеда киназдаго лъала гьабсагӀатилалда жаниб хъаладухъа Хунзахъе бугеб нухрул положение. Хъаладухъ Хунзахъ бугеб нухрул положениеги бихьун, вокьисаб, дица гӀарацги рехун, заводалда администрациялъул гӀарацги рехун, гьениса босана лъабго машина асфальталъулги, дорожникал хӀалтӀухъа гьеб хӀалтӀуда хадув гъолиги рукӀинчӀогун, жамагӀаталде ахӀиги бан, жамагӀаталъул кумекги щун, гьеб лъабго машиналъ бугеб асфальт лъуна ямочный ремонт гьабизе. Гьединго нилъеда киназдаго лъала нилъер райадминистрациялда нахъеса гъоркье их бачӀунеб нухда букӀараб положение лъаларев чи гьанже цониги гьечӀо. Чанго районалъул нухмалъулев хисана, чанго росдал руководитель хисана. Гьеб бакӀалда гьеб хӀалтӀи гьабун букӀинчӀо, гьеб хӀалтӀиги жодорго къуваталдалъун росдал гӀолохъанцин гьеб хӀалтӀиги. Гьезиеги кьун дир жакъа бакӀалда кӀудияб баркала кьезе. Гьединго асфальт тӀолеб кумек гьабурал гӀолохъазеги кьун дир баркала кьезе. Хунзахъ росдал администрациялъ чабахъ баччун, хьинин накӀкӀи нухал къачӀана. ГӀарцулъун кумек гьабуна хьиниб загӀип квер кьелъулеб къачӀалеб мехалъ. Гьединго Хунзахъ хадуб сверун къалеб мехалъ гӀарцул кумек гьабуна Хунзахъ администрациялъ. Нилъеда гьабсагӀатил жаниб киназдаго лъала. 2004 соналъ нилъер росулъ рукӀана трансформаторал 100-160-ялъ эхеде гьечӀеб, цохӀо бакӀалда букӀана 400 трансформатор. Гьеб кинабниги росдал администрациялъ росиги росун, бухӀараб бакӀалда хисун лъуна, рухӀичӀеб бакӀалда, маломощныйзул бакӀалда мощный лъуна, гьабсагӀатил жаниб Хунзахъ росулъ жаниб цониги гьеб сотка, шестьдесятка трансформатор хутӀун гьечӀо. Гьеб кинабго хисана. Уличное освещениелъулги гьаб бакӀал росулъ букӀана 120 чирахъ, гьабсагӀатил жаниб буго 400 цӀикӀкӀараб чирахъ. Гьелъухъ 15-абилеб соналъагӀан бухӀараб токалъул гъарац кьуна росдал администрациялъ, 15-абилеб перерасчётги гьабун, гьесие тун букӀана районалъухъе кьун бугеб бюджетги, аз гъарац кьелеб хьулуда. БукӀаниги хӀалтӀи гьабуна росдал администрациялъул электрикаца. Электриказе гӀарацги кьуна росдал администрациялдасан. ГьабсагӀатила жаниб нилъер районалъул нух малъулев, малъи абулев НурмухӀаммад Масуд-ХӀажиевас Хунзахъ администрациялъул гӀарцул дагь гурун къадар гьечӀелъиялъ, январь моцӀалъ нахъе хъвана договор подстанциялъулгун, бухӀараб токлъухъ гьеб бакӀалда лъун вуго киса-киего ток борцунел приборал, къаси къад жалго рекӀунел, рекӀине гьавулел приборал кинал лъун вукӀана росдал администрациялъ, гьабсагӀатил ас хъван буго договорги, жал къолас нахъ гӀарацги ас кьолеб буго. Гьа, гьединго нилъеда киназдаго лъала жакъа, загӀир ругел ахал ракъварал рукӀин лъала нилъеда, тӀалабал гьечӀелъи лъала, букӀаниги загӀир росдал жамагӀаталъул обращениялда рекъон, гьезие санаялъ рехула росдал администрация гьеб ток хӀалтӀизе гьавураб лъин кьара хӀалтӀу хъвазе кьезегун ОС-алъе рехула 35 000 гъурущ гӀарац. Нилъеда киназдаго лъала гьабсагӀатил жан дисо байбихьудаги он нилъер росулъ бугеб лъел проблема. Лъел проблема гъоркьиса цӀакъго ккана, нилъер лъел проблема цӀакъ квачара хасилги букӀун. Нилъер кӀиго-лъабго авалда лъин гьечӀун хутӀана. Гьеб лъелги буго ункъо источник, цо источник буго Гурукь, цо источник буго ЧӀондокь, цо ЦӀорол ис абулеб бакӀалда. Ункъабилеб источник буго нилъер бакӀаялдасан бачӀунеб лъел. БакӀаялдаса бачӀунеб лъел проблемае ккола гӀемер, щайгурелъул военный часталда жанисан букӀун буго рачараб водопроводал турбаби, бакӀал тӀад военный часталъул гьавураб стройкаги рукӀун, гьелда гъоркье ккун, дагь проблемаги руго. Гьеб бакӀалдасаги исана бажаранни гьеб бакӀалде хӀалтӀи гьайзе ккола. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер росулъ дун хӀалтӀулев вачӀараб периодалъ ЧоротӀавалда гьавуна цӀияб лъел бассейн. КӀиго соналъ тӀатӀал росдал жамагӀатги бахъун, рацӀцӀад гьабуна ЦӀудугохӀ тӀолабги бассейн. Чаналго соналъ гьелда квер хъван букӀинчӀо. Гьеб ахирисеб соналъ гьеб бассейн бацӀцӀадулеб мехалъ загьирлъана гьеб бассейн жаниса турун букӀиги, гьелъ лъин кколей гьечӀелъиги, росулъ ругел жамагӀатги гӀолохъаги рахъун, бажара-бажарарал латги лъун гьеб бассейнги къачӀана. Гьеб заманалъ дун НурмухӀаммад Масуд-ХӀажиевасухъе вилълъана, гьесда бицана бугеб положение бассейналъул. Гьединго сессиялде вопрос поднимать гьавуна Хунзахъ росдал депутатаца, исана бюджеталда НурмухӀаммад Масуд-ХӀажиевасул кумекалда лъун буго гьеб бакӀалда миллион гӀарац нилъер гьеб бассейн къачӀазе. Гьединго нилъеда лъала гьеб бакӀал хьилтӀаги буго кӀиго бассейн, 40 сон рехун тараб бассейн буго. Гьеб кӀиябго бассейнги тӀванани, исана гьеб кӀиябго бассейналдаги хӀалтӀи гьайзе пикру буго. ЦохӀо нилъер гьаниб гуро лъел проблема руго, гьел лъел проблема руго нилъер тӀубараб дуниялдаго, учёныяца чӀезе гьавулев гьабсагӀатил жани, гьеб лъел проблема, гьекъолеб лъел проблема букӀин бугил гьавураб. Нилъеда киназдаго лъала гьеб лъел проблема гъоркьиса ккараб хъаладухъ, нилъер районалъул нух малъулес гьабсагӀатил жан бицана гьеб. Гьеб бакӀал ккараб проблема букӀана. Лъел источник буго гӀодобегӀан, тӀадегӀан буго мечеталъул туалетал, хьилтӀухъун буго жамагӀаталъул туалетал, гьеб бакӀалъан жан гьеб хъублъиги борчӀун, гьеб бакӀал ккана изагӀан санагӀалъи гьечӀеб республикалда бахъараб случай. Гьелъул нилъер кӀудияб талихӀ бахъана районалъулги росдалги, гьеб бакӀалда чиясе къварилъи ккечӀелъи. ЛъагӀа-лъагӀали нижехъ гьеб лъим бугеб замана, нижеца анализ кьола лъел рукӀараб бакӀалда жаниб. Санэпидстанциялъул представительги вачӀун, нижеца гьезул хъван букӀунан договор, гьез жиб-жиб источникалъа лъимги битӀулан анализалъе. ГӀемерисеб гӀай-гъой букӀуна дитӀе, дица тӀаде лъимал рачине чиял ругин жамагӀаталъе. Жакъа мисалалъе йосана, дир рокъо, дир рехиялъул рокъо лъим бугеха, мадугьаласул рокъо лъим букӀин ккола. Лъим досие бачин биччаларин, асе биччаларин оржо, ичӀго росулъ вугев главасул чи ватӀа гьей букӀин бегьуларо. Гьединлъидал биччараб буго бажарун чиясе лъим бачине. Лъим бачараб гӀоларо, лъим бачине нилъеда цее букӀун батиларо нилъер возможность лъим гъварилъуде ккезе гьезе, гьеб цӀоролар хӀал гьезе. ГьабсагӀатил бокьараб возможность буго нилъер. Лъим гъварилъуде ккезе гьезе возможность буго нилъер. ЦӀоролар хӀал гьелда тӀад лъоли, уплотнитель руго хӀукмуз риччара, гьедин гьабичӀони нилъер жакъа къо халайха, нилъеца лъим гьечӀила авал, киданиги лъетӀе рехула гӀай, советалде рехула гӀай. ГьабсагӀатил мисалалъе йосан, нилъеда гьарзахъ буго нилъер бищун нилъер росулъ щолеб гьарал лъим бачӀунеб, ва бугеб къадар лъелги халай, гьединго жакъа Нилъеда киназул лъала бищун ахаде ккола нилъер росдал пекарни буго, пекарни буго лъарал къадаралъухъе халай. Гьелде тӀадги халайзе бегьула цогиги, нилъер пекарнияс бахъараб хъаладухъ кьотӀи щвезегӀан круговой рикани кьурала гӀадасан, гьеб лъин къватӀиб биччачӀеб гьечӀо. Цоги нухалъги гьари буго гьеб жамагӀаталдехун, гьеб лъел дагьа цӀункъай гьаби. Гьабизе ккола, гьечӀого нилъер ресги гьечӀо, исана нилъее лъин щвечӀони тӀасияб соналде. Дица гьабсагӀаталъ бицана, 90-гӀанси хозяйство нилъер жанир рахъараб бугин, 90-асе лъин бачун дагьаб лъел захӀмалъи ккезе буго. Гьелдаго сагӀат бокьун буго гьабсагӀаталъ бицине росулъ мех, магъил буги гьечӀеб гӀадлу-низамалъул. Магъил гӀадлу-низам гьечӀо, щайгурелъул, гьабсагӀаталъ жаниб нилъер жамагӀаталъул гьаб бакӀалда жаниб цӀикӀкӀараб къадар буго чувазул. Гьел чувалги рукӀуна нилъер цее, цӀехол бакӀда, гӀакарал нахъа бакӀда. ГьабсагӀаталъ жаниб 250-гӀанси чу буго нилъер росулъ. Бегьила, бегьун къутӀи гуро чу хьихьизе, цояс гӀака хьихьила, цояс чапӀу хьихьила, чуги хьихьизейила. Цо рекӀуни, чу бегьила росулъ букӀине. РекӀинеги рекӀунаро, хадуб туйги гьануги росулъ гьаб чу букӀине рекъон гьечӀо. Вообще рекъон гьечӀо. Жакъа хур бекьула нилъеца цо нухалъ. Гьеб хуралдасан бачӀараб нигӀмат хӀалтӀизе гьола нилъеца. Нилъеда киназдаго лъала, нилъ гьитӀинал чагӀи гуро, гьаб жаниб цо гьитӀинал чагӀи гьечӀо. Нилъ гьитӀинаб мехалъ, нилъер росулъ холаан чи вукӀара цӀакъ кӀудияб возрасталда, гьабсагӀаталъ холел руго нилъер гӀолохъай, сундалъун холел руго нилъеда лъала. Нилъер къватӀис гӀугьунас бачӀараб холел руго нилъер гьаниб гӀемерисев чи. ГьабсагӀаталъ жаниб нилъер росулъ дун вачӀаралдасаги гьаб хӀалтӀуде дахьана хур бекьулев чи. ГӀадамахъ буго гьабсагӀаталъ жаниб 25 сотых бекьизе кьураб хуралъул, 1 сотых буго бецизе кьураб харибакьулъул. ГьабсагӀат нилъецаго халаялъ бащдаб къалицин гьечӀеб бакӀалда картошкаги бекьун рехун тун руго нилъеца хурзал. Хурзал рехун тунилан цо кӀудияб гӀай жамагӀаталда гьезде дида кӀоларо, щайгурелъул росдал администрациялъ гӀадаталда батараб рекъон тола гьеб бакӀалда гӀулдул, гьеб мех цӀунизе. Гьел гӀулдуца жидехъа бажарараб къагӀидаялъ рачун бацӀцӀад жайин тӀайинзе, гьелъие бихьизабур колхоз азбаралъул специальный бакӀ буго. Къаси сардилъ рачӀун, расал тӀун, решёткаял реккизарун, гьеб боцӀи къватӀибе бачун уна. ЦӀакъго бачине кӀвечӀев чияс ведраги босун, хъизанги ячун, гӀакаги бечӀчӀун, гӀакаги жаниб тун унатун. Гьеб лъабгун къусул чеккана гьедин Хунзахъ гьедин хӀалтӀи гьавураб. КигӀан бицаниги, жакъа нилъеца росдал главасги, гьединго росулъ администрациялъул кӀиго хӀалтӀухъанасги, тӀаде росарал гӀулдуцаги гьаниб нилъер гӀадлу лъугьунар. ГӀадлу гьайзе кканани, жив-жив чиясда бичӀчӀизе ккола жакъа жиндирго хӀайван магъилъе биччазе бегьункъутӀи. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер росдал жамагӀаталъул букӀана вехьасда цее гъоли 700 хӀайван. ГьабсагӀаталъ хутӀун буго нилъер вехьасда цее гъоли 130, 140 хӀайван. ХутӀараб боцӀи битӀулеб буго магӀарде, гьадуван бачалгун, магӀарда боцӀи чӀоларо, магӀарда боцӀи бачӀуна магъилъе. ГӀурччин хер бугел, цӀикӀкӀун бугел бачӀун боцӀи. ГьабсагӀаталъ жаниб нилъеца киназего гьеб тӀаде кӀвар кьун, магъил хӀалтӀи тӀаде босичӀони, нилъер рекӀиги лъугьунаро, гьавур цӀунизе кӀоларо нилъеда. ГьабсагӀаталъ жаниб айз бегьула, вагь, хириса гӀемер хӀалтӀиги гьавун буго, яги гьайчӀун буго. Гьасул гьайжо хутӀун бугидайилан буго, гӀемер хӀалтӀи гьайзе хутӀун буго росдал жамагӀаталъул лъала кинабниги. Нилъер райцентралъ гъоркье буго лотковая канализация, 40 соналъ цее гьавураб. Гьеб уже бихха хочу ин буго. ГьабсагӀаталъ цее рукӀаралдаса цӀадалги, лъималги гьеб канал жанисан цӀикӀкӀун бачӀунеб буго. ГьабсагӀаталъ жаниб гьеб къадаралъ хӀехьолеб хӀалги гьечӀо. Гьениб дагь гӀатӀидал лотокал лъугьунеб гурогони, гьеб хӀалтӀи лъугьунаро. Гьединго нилъеда лъала, нилъер лъарги буго, лъаратӀа лъугьараб плитаял рукӀана. Гьелги буго 40 сон, 35 сон цее гьавураб хӀалтӀи буго, гьабсагӀат гьелги рихха хочун ин буго. ХӀадурун буго боцӀуде вахъине вехь, гӀияде рахъине гӀухьи, дуниял хинлъарабго, нилъер росдал жамагӀаталъ къоги чӀезегӀан гьел къватӀир рахъине гьел нилъеца боцӀи гьанзалде. Цоги нухалъги гьари буго, вехьасе боцӀиги гъей, жиндир ретӀа магӀарде гӀиги гочине. Чу хьваниги, нилъер росдал администрациялъ бихьизабун букӀана, тӀагьат магъилъ бугеб треугольник участок, цее сундулъ бугеб участок бихьизабун, гьеб бакӀал кӀутӀиялъул кинаб проблема гьечӀо, жакъа гъалаз кьураб чуязе я боцӀуе, ГӀалахъе кьураб бакӀ гуро, гӀадамазе рукъал гьаризе кьураб бакӀ буго. ГӀадамазе рукъал гьаризе жодорго возможность ккезегӀан къан батиларо, гьениб балагьизе унеб хӀайван чӀоларо, гьеб хӀайван уна магъихъе. Лъибил мехги буго. Цоги нухалъги гьарулеб буго дир жамагӀаталдехун, нилъер улбуца гьавулеб букӀараб хӀалтӀи буго хур рекьи. Нилъеда киназдаго лъала, нилъер лъабго гӀурда тӀад букӀана гьаниб Хунзахъ. Лъабабго гӀурда тӀад гӀари лъезе бакӀ букӀунаро хӀалухъадал. Лъабго комбайн лъазе хӀалтӀи букӀуна нилъер росулъ, гьабсагӀатил гьечӀо. Гьеб хур хералде нилъ руссинчӀунани, кидалъагӀан нилъее Россиялъ кьезе бугеб пенсия, кидалъагӀан нилъее щвезе бугеб субсидирование, дагьаниги нилъеца боцӀи гьазги хьихьичӀони, гӀиги хьихьичӀони нилъер иш лъикӀ букӀинел ккола дида. ГьабсагӀатил гьаб бакӀалда жани цо кӀиго рагӀаги айчӀун гӀеларо, спорталъул хӀакъалъулъги. Нилъер районалда спорт буго гьабсагӀат жани, зан цӀетӀун бачӀине, волейбол буго цӀетӀун бачӀине. Гьеб спорталъеги росдал администрациялъ кӀвараб кумек гьавула. Гьениб бергьараб командазе награждениелъе гьавула кумек. Медал, грамота босе кколеб бугони, гьелъие кумек гьавула, гьеб бакӀалдаги хӀалтӀизабун буго 21 000 гъурущ. Исана дагьа цӀикӀкӀун лъун буго бюджеталда спорталъе гӀарац, щайгурелъул ракӀалда буго росдал администрациялъул цӀаралдаги, кинал рукӀаниги, волейболалъул рукӀаниги, лёгкий атлетикалъул рукӀаниги, турнирал гьаризе ракӀалда буго, дагьа гӀарац цӀикӀкӀун лъун буго исана бюджеталда. БатӀаго бахчизе ккараб жо гьечӀо, изан бугеб жо бицун батила. Гьадин рахъун рачӀун кьезе бегьула суал бокьарав чияс. Асфальтный заводалъул гьаниб кьел рачӀун гьечӀищ? Ну. Гъосул къотӀи-къай щив барков арендалъе гӀарац бугищ? ГьитӀинго высоковольтный линия ва Шамилский район, гъодор щиб бугеб, баян. ЗагӀип бугеб асфальтный завод, гьеб гьезухъе кьеялъе гӀилла гьаб бакӀалда лъаларев чи цониги гьечӀо, гьаб бакӀалда присутствовать гьавулев вуго замглавы администрации Амаев Шамил. ВачӀун президент, нилъер цӀияв вищарав ХьаратӀаса. Гьеб бакӀалде зегӀдерил жамагӀат дандчӀвазе ахӀараб бакӀалде дунги ахӀана гьес гьеб бакӀалде. СагӀид Камиловичас ахӀана дун, мун вихьизе вокьун вугила глава республикасе. ВачӀайила росу бахун росдал кӀалалде. Гьеб бакӀалда ватана дида республикалъул глава. Дос тӀоцебесеб суал кьуна дие: мун дандечӀунищил вугев ХьаратӀи, БечӀи, ЦӀунтӀи, Хьаргай, Хунзахъе асфальт кьеялда? Гьеле жинцаго жакъа лъазевулев вугила, жакъаго хъвазе хъван постановление о выделении земельного участка Загид Гаджиевас кодобе кье. Дида бичӀчӀана гьеб асфальтный завод Загид Гаджиевас кьунани, гьеб завод нилъер тӀаруссунарелъул, гьеб диго тӀаруссинчӀеги гӀемер ракӀал руго нилъер гьаниб. Гьеб хъван арендагун кьуна гьезухъе, арендалда бихьизабун букӀана гьез Хунзахъ росдал жамагӀаталъеги, ЗагӀи росдал жамагӀаталъеги кумек гьаризе. Нилъер юбилей бугеаха, тӀоцебесеб иргаялда гьез битӀун бачӀана гьеб бакӀалде 100 тонна асфальталъул. Гьеб асфальт тӀуна нилъер Сверуда абулеб жани, къаси сардилъ Шамил Магомедович бихьана гьеб. Жуго руководитель районалъул гьеб бакӀалда хӀалтӀана, жамагӀат гьеб бакӀалда хӀалтӀана, гьеб асфальт гьеб бакӀалда тӀуна. Гьединго гьез обещать гьабун букӀана 350 000 тонна асфальталъул, 500 тонна чабхил. Чабах баччи нужер гуйрун гъоркьисаги ун гьезида, кьертисаги ун, гьенис баччараб чабах, нилъер техника нанимать гьабураб меседила чӀолун гьеб баччичӀо. Исана гьез кьезе къотӀи гьунги буго, гьабсагӀат асфальт завод къанги буго. Гьеб бакӀалъе кьезе къотӀи гьун буго 350 тонна асфальталъул, гьеб цо улицаялдаги тӀезелъул хӀаракат бахъила. Высоковольтный линия дир периодалъ гьезухъе кьурги гуро, высоковольтный линиязул вопрос дица поднимать гьабун букӀана Дагэнергоялде, жодоца высоковольтный линиялда гьабулеб жо щибниги гьечӀила, нужерго бекьизеги бекьила, нужерго хӀалтӀизеги гьайила, гьедин ответ кьун букӀана дие гьез. Нилъеца хӀалтӀизабулеб бугеб тогалъул хӀубазулъ ва балагь чӀараб жо гьаракьизе ккола. Ва гъоркьерилъун хергелдерицан жодор ракьалъ рахъунел нухал хвезарун жодоцан гьоги чӀезе бегьулелъул. Нилъеца цо дагьаб гӀадамаз букӀине кколеб, нилъерго жамагӀаталъул гӀаданлъиялда рекъон абизе ккола гьаниб кинав. Кинав жо гӀарцудеги буссинабун, жиндир росла гъоркье чвахулеб бугеб лъин гъоркье бугеб мадугьалас лъалеб лъугьине бегьуларо. Жиндир ракьалъ гьабидун бугеб тогалъул кваразухъ гӀарац кьечӀони добехун ток бичӀчӀаларин лъугьине бегьуларо. Гьеб кинав жо буго, нилъер жамагӀаталда гьоркьоб нилъеца решать гьаризе кколеб вопросал. Нилъ ургъизе ккола нилъехъеги, гьаб цоги-цогидаз бакӀалдаса нилъ бачӀунеб, нилъехъеги космосалдаса бачӀунеб Хунзахъеги, Хунзахъ районалдеги. Суал. Дуда лъала гьасада лана, гьанисо бачӀун щин лъарачӀун, гьабдир кӀалтӀаса вакӀизе ккана машкидил кӀалтӀе щвезе. Дуца лъани лоток гьавнила вансан гӀолохъаца, ва лоток гьалохъаца лъазеги, як советги лъазеги, санаги щуларищ нижее бази. ГӀолохъаца бажаран, гӀолохъаца жуго гьаризе росдал жамагӀаталъулги, росдал администрация, гӀарац гьунел росдал администрация лъазе. Хизри, нахъ-магӀарса бачун нилъер щиб? Нахъ-магӀарса бачун нилъер, дица тӀоцебе доклад бицана, нахъ-магӀарса бачун нилъер гьанжеги ритӀулел рукӀана тӀаде, гьеле бакӀал жан гӀодов унго нилъер цояв заместитель ТӀалхӀат. ТӀалхӀатиде лъала гьеб бакӀалде, Гамзатовичасда лъала гьеб бакӀалде тӀаде унеб мехалъ, нижер техника гьениб бахинчӀого, нижениса тӀад руссана. Гьанже хӀукму букӀана нижер заместитель КъурахӀумаги, цоги асдаса представительги рекӀун чуду дуеги ритӀизе, дуа буги ахӀвал-хӀал халайзеги. ГьабсагӀатиле жани исана щвечӀин тӀаде гьеб щолелъе хӀакъаб буго, гьадинал руководитель районалда вугин гьесда кӀалъалев гьаб. Очистительное сооружение. Нилъер гьанир районалда гьаризе бачӀараб, гьениб гӀемер батӀи-батӀи версия букӀана, тӀоцебесеб иргаялда букӀана гьеб чӀондокь лъезе, кӀиабилеб букӀана гьеб тотитӀа лъезе бихьизабун букӀана гьеб. ГьабсагӀатиле жани битӀараб гьалбигис кьолеб суал, 40 миллион гьанжин тӀад гӀарац хӀалтӀизабураб объект буго гьеб. Гьеб бакӀалда нилъеда киназдаго лъала росдал жамагӀатго рекӀулел хурзалги ккана гьениб, рецаги ккана гьениб. БичӀчӀулеб буго гьеб рехун тезе гьоларелъиги, единственный гьабсагӀатил гьаб бакӀалда жанив руководительлъун гьари буго, дида докладалда букӀана цо мин борчӀо умудихъе. Гьоркьоб тун буго гьеб. Нилъер гьабсагӀатил очистительное сооружение бугеб 3 километр буго нилъер. ГьабсагӀатил нилъеца кин хӀалтӀизабулеб? Лъарги гъоркь жубараб, источникалги ругеб бакӀ буго чӀондокь, гьеб бакӀалъан прямик турба гьениб жаниги бачун, гьеб хӀалтӀизабуни гургун, данный момент чӀондокьги байкьи гъоркь росдаса тӀокӀлъун бачӀун лъел, гьеб очистительное сооружение хӀалтӀизе гьениб возможность гьечӀо, гьеб лъимги гӀоларо гьелъие. Гьелдаго цадахъ букӀана, чанго нухалъ гьелъул версия букӀана, нахъ-магӀарса лъим бачӀарахъа, бащдалъин очистительное сооружение ккезегӀан, бащдалъин асфальт цӀудугӀтӀиги биччан бикьи къотӀна гьабизе. Гьеб суал гурусун вопрос батӀияб. ГӀарац биччан хӀукуматалъ, гӀур гӀарац биччан буго. Дица доб даварин рагӀал щвез дица гьечӀо. ГӀураб гӀарац биччан гьечӀо бугаран дуние бокьун. Добе биччанечӀоха. Добе биччанечӀо, добе биччачӀеб гӀарац бихьизабун буго бахъвазе хъван. Ассаламу гӀалайкум, хӀурматияб жамагӀат. Гьелъул гьадинаб жо буго. Рукъалдаса цун унеб бугони, об линия, трасса, газопроводалъул. Гьелъул буго 3000 тӀуб бачӀараб жо гурони тӀоба кьезе кколечӀо. Гьеб кьезе ккола за техусловиян абун. Гьелъие нуж обращаться гьаризе ккола непосредственно Махачкалаялда «Газпром газораспределение» абун организация буго. 10-20 державный гьес. Гьелдаса нужее кьезе ккола техусловияги, батани хабуб, гьечӀони, соответственно, письменный отказ. Гьелдаса хадуб уже на месте хӀалтӀи жалги гьарун, подключение гьабун, уже подключение гьабун, пломбаги лъун газ биччай, гьелъул уже полномочия ккола цоги межрегионгаз организация. Нужер ихтияр буго бокьарав чияс нужецаго хӀалтӀи гьабизе. Рокъобе жани подключать гьабизе. Непосредственно трассада ичӀищ добе жани подключать гьабичӀо, а жани хуниб хӀалтӀи ва газалъул кинабго нужецаго гьабизе. Аммаги ва ялъуни специализированная организация букӀине ккола, лицензия бугеб на проведение соответствующих работ. Ялъуни нужеца хӀалтӀи гьабизе вачине ккола чи, гъосул, сварщиказул букӀине ккола квалификация, позволяющая работать с газоопасными работами. Цинги хадуб гъоб нужее разрешение жо кьолеб мехалъги, гъоб договор, гъоб документал кьезе ккола нужеца гьезухъ. ХӀалтӀи гьабулев чияс гъоз бокьараб багьа абизе бегьула. Базардаги абула бокьараб багьа гурищха, нужер ихтияр буго кьечӀого, гъозухъ гьаб хӀалтӀи кьечӀого, нужецаго гьабизе. А реально бакӀарулеб жо буго за присоединение, за техусловия абураб жо неполные 3000 там. Грубо скажем, 3000 рублей. Гьеб гурин тӀокӀ кьезе кколеб жо букӀунаро ва щибниги. Если от вас кто-то вымогает, вы можете обратиться в прокуратуру. А что касается непосредственно подсоединять, как нужно, дица бичӀчӀизабуна, уже кире обращаться гьаризе кколеб уже. Гьеб вопрос вообще лъикӀаб бугони бугара бачӀун гъов представитель газораспределения, ГРЭ чӀвазул, сетазул представителалги рачӀун, круглый стол, телевидениялдасан кинав чиясе заранее лъазеги гьабун, цо къоялъ гъуражан гӀодор чӀезарун, Муслимги, чиги, Жамбулги гӀодорги чӀезарун, по телефону бокьарав чияс бокьараб суал кьезе бегьулеб хӀалда, определить гьабизе ккола цо къоги, гьабизе ккола организация вопроса. Щибуралъул, жив-жив чиясул буго жинди-жиндир вопрос, жакъа гьанижани бицун кколеб хӀалда гьечӀо газалъул суал. Щуго соналъ, с 13-го года по 17-й год, болъихъ гьеб газалъул вопросалъ заниматься гьабун, гьебго суал, именно цохӀого суал, киназул буго вопрос. Дозул букӀана цебе 22 тысячи рублей, исана нилъер гьаниб буго 27 тысяч рублей разница. Единственная разница буго гьениб гьоркьоб, ну, разбираться гьаризе до конца бажаричӀо. Киданиги кӀвечӀеб жоялъ разбираться гьаризе. Единственное, гьариб букӀана гьаниб Хунзахъ жаниб газ бачӀунеб мехалъ, газги бачӀун гӀадамазе рокъобе лицевой счёт райзан балагьун чӀечӀого, гӀадамазе газ кьелан гьарун букӀана дица хасало. Лицевой счёт райзан кӀиго-лъабго моца балагьун чӀечӀого, дица нужее гьаризе гьарун биччазабун газ. Но пользоваться гьаризе ккола, документал, обязательно документал гьаризе ккола, щайгурелъул метер сейсал гъоба счётчикалда 15 000 гъурущ батарма, кьезе бегье. ГьабсагӀаталда жаниб гьал нилъер ккала кинабго бакӀалъ цӀие канализация лъезе букӀана нилъер гъоркье сон хьора хӀукму. СагӀид Камиловича сон букӀана, гьениб асфальтги тӀезе нухги къажа цӀие канализация лъезейилан. Гьеб бакӀалда ахада, батӀаго гьеб бакӀалда рахъун, нилъер росулъ руго гьабсагӀаталда чанги авал руго, жодо-жодоцаго канализация гьевел руго, водопроводалги гьевел руго. Гьеб бакӀалда бищун батан 30 метр ратила, МухӀаммад, гьеб бакӀалда авалда кӀвелан гьеб базе вара, кӀури ислам росулъ администрация хӀайилха. ЖамагӀат рачун рагъмар ругел жо. РикӀида жо арендал кьез гьагъаб гӀарацул жо кьезелаш букӀин сагъатал. Дин колхоз босанчи росте гӀарацул. Гьелъие жаваб кьела дица исана, или жакъа бакӀал жаниб гӀодов къомо земельный специалист. Гьас байбихьун буго уже загӀин накӀкӀ хьине, киса-киего, гьел ахалги цогидалги халаизе халон аренда кьезе. МугӀрулги бегьула аренда кьезе, щай бегьуларо. Гьанже кан гьеб тун букӀана дица колхозулъ букӀун, колхозулъ цо дагьаниги, гьезда жо рухӀ речӀчӀилар делан тун букӀана колхозулъ налог босчӀого. Исана гьезухъеги босизе буго, гьабсагӀаталда жаниб объявить гьаризе буго тендерги, кьезе руго мугӀрул, жив-жив чи нижехъ обращаться гьарурал чагӀахъ. ТӀад берцин бугена жамагӀаталъул, колхозалъул кьезехъин буго жамагӀаталъул ракьал гӀарацги босун. Гьезда хъун бугенаха, кӀудияб берцин бугена. Цо жандица босун, цо жандица хъун гӀарац, гьезда хъун бугена. Гьанже жамагӀаталъул, колхозалъул, колхоз жамагӀаталъ гурищ хӀалтӀизабулеб бугеб. ЖамагӀаталъ кумек гьабизе колхозалъ, къварараз лъикӀаз кье, квешаз кье, цинги нух гьабулеб бакӀалда кье, къварараб бакӀалда кьезе тела, колхоз бахъинабизе къваригӀун тӀаде. Щуго соналъ гъурущ гьезухъ бочӀунарун, соглашусь дица. Жибго тун букӀана сессия решение гьабун, гьеб гӀарац босиларин гьезухъ гьайилан. Нилъее къваригӀун буго гьеб колхоз гьаб жамагӀаталъ буссинабизабе. Киян уже бокьаниги бокьуниги, гьеб колхоз къваригӀун буго жамагӀаталъ буссинабизабе. Нилъеца нижехъа бажарараб жо гьабизе. Гьелъие хӀаракатги бахъулеб буго. Цо-цогун кье, давай, МухӀаммад. Места общего пользования гьадинлъи кьезе бегьула. Бал руго практиковать дуда лъала. Жакъа жамагӀат хӀалтӀизабулеб бакӀал, гьаларахъа 10 соналъ лъихъе бикьун бугила, 20 соналъ лъихъе бикьун бугила, гьанже гъо офис, офис, цела тоёрдил боцӀине биччачӀущи тезкъун бугин. Жакъас гъодин ов метерис гъос, гъосул гьиянцаги, тин къозон арнда кьор гъоцаги судерство, арнда владение гъоб гьораха. Досул боцӀиги, цогидалги, щигьанибил обыского ва кирщинаб мугӀрул кьезе бегьила, гьакӀал килсурсухъ кьер тӀонче кьон, цогиги тулкъас, цогиги играл кьон, гьединал гьайзе гьулар, рилли оши ботун аралъул ккоге кида. МухӀаммад, мун вуго районалъул вугев архитектор, дудаги загьир ккун лъала, квадратный метр росдал жамагӀаталъул гӀи-боцӀи хьвадулел лъихъе кьун гьечӀо. Яги гьезухъе жеги гъурущ налог лъицани босунги гьечӀо. Гьеб нилъер загьир ккун лъала, гьеб гьабсагӀат аренда кьолеб мугӀрул бицун нилъеца, нахъ магӀарда руго, гьарахъ магӀарда руго мугӀрул бицун нилъеца, гьаб бакӀал цере руго нилъер росдал жамагӀаталъул боцӀи хьвадулел лъихъе аренда кьунги гьечӀо квадратный метрги. Гьеб кинав чиясда лъала, нилъер фермерский хозяйствоялъул хадуб закрепить гьабун букӀана нилъеца боцӀи гьанз унаре. ЦӀехол бакъда ругеги, цоги-цоги руги гӀисинкъин ракӀал. Нилъер росдал цебе буги цониги квадратный метрги я 20, 20 щай гӀалицин кьураб гьечӀо киниги. Цо гьаб колхозалъул основной гӀадаб парк гьабун бугеб жо. ЦӀакъ лъикӀ хӀалтӀиги гьабун буги, цо дагьиде ватӀарахъа ва МухӀаммад Гажи, дуца оман гури аб, цо дунялги квачалев ун аб хӀалтӀи пока цо полностью завершить гьабил ун, аб ихги щванина, ун цо ракӀ ккола ачиги багъажо, какой киги дари, киги гагъажо, до конца доводить ун абутила. Гъода цеса цо канализациги уже цо чорокожо, Квеш ракӀула, гъоб чи комиссия, чи халатӀула, антиол рекчи гьадуб рас гъоб бижа цо рагӀаб яхъун. Худер обслуживание жер авалалъул чагӀац гьенан досул, худа конца ккоедай дос муан гьадуб жо. Рес бугищ, гьечӀищ? Рес букӀаниги бугинчӀониги, гьабичӀун диз бегьула гьал доб гьечӀо, щайгурелъул, на стадии проектирования мекъи амугъудал. 1,5 миллион гурони биччачӀеб парк щиб лъугьунеб досул парк? Досул парк лъугьунеб ккани, гьесда гъорцалги лъугьуна досул тӀадгӀарац. Исанаги тӀадгӀарацги лъун, нилъеца гьадаб бикьараб къагӀидалъ, мун дова вукӀарав ватани, добе гъоркьехун, нухлехун ахъала жиги гъуд бичӀчӀизе ккола, цинги оба гъоркьалде гьабизе буго, хед гьабизе буго нилъеца, оба сверун, Хизрица нилъее обещать гьабун буго сосновый парк доба жаниб гьабизе. Гьадаб хьибилалда хунахъалда бугине кколеб нужее скамейкалги лъун, доба бакьулъ, уже лъун парк гьабизе ракӀалда. Гурищ? Уха. Бахъ, МухӀаммад. Гьабула нилъеца, нилъеца рагӀи кьураб жо гьез толаро. Гурого гьеб закон, закон, кӀабу киба чи саб закон камуго, гьедин боцӀиги къватӀицун. Цо мисал бичӀчӀина дица нужее, нужеца бокьан, нужецаги практикалда применить гьабизе бегьула, кутакалда лъикӀаб мисал буго. Нижер росулъ вукӀарав главас жамагӀаталда жаниб хӀукму гьабун буго, магъилъ батараб хӀайван хъвезе гьикъун годекӀани бачун бикьизе. Къаси битӀун довегун, жанибе гъун буго жиндирго гӀака, гьадисал бачун годекӀани хъвезе гьикъун бикьун буго. Пожалуйста, гьеле буго лъитӀога батӀияб хӀукмуялъе гьечӀо. Я щивани батӀи хӀукмуялъе даниги нилъерго жамагӀаталда бичӀчӀизе ккола жинди-жиндир боцӀи гьанже магъилъ биччачӀун тезе кколелъи. ХӀайван буго мацӀ ккалареб жо. Жакъа рехьас цеве гъезиги вачӀине ккола, бетӀергьанчи рехьас цеве дандеги вачӀун нахъе ячине ккола. Жакъа гӀака бечӀчӀизе ведроги босун, гьеб бакӀалда жанир рачӀине ккун бугеха. Цоги щиб хъен бицине? Дун вачӀуна прокуратуралде, херачагӀаз гьарил рекъон, дунги ватӀун заместитель обращаться вукӀана, нижер Хунзахъ 1500 метрас тӀад аралда, высокогорный, надбавка щам безяна щуларин. Населённый пункт бугони выше отметки 1500 кьез кколаха. Ну, тӀоцебе пенсионныйда обращаться гьари, я отказ жо гьабуни гьес, думехъ обращаться нижехъ письменный къагӀид гури. Дун районалде вачӀараб мехалъ, исполняющийлъун вачӀараб мехалъ, дун вахана нужер магӀарде. МагӀарде рахуни ма дида лъаларо гӀемериса чи вахун вугара жугьунчӀали, дураса гӀодор рачӀанищ пешком. Киса кибего, кисан лъим бачун бугеб, кисан лъил бугеб, больницаялъул кибе бугеб, чӀондокье, баялъе, тӀанусибе кисан лъил бугеб кинабго, водопроводазул буго гьаб цебесан мегӀер гьабун, сеть. Рохь лъугьинаб буго лъел трубабаца. Доба нахъа, нахъ магӀарда, бакълъадире кьурел лъел лъим гурун тӀубалъ лъинечӀилан, нижеда цадахъ ругел черазе белана жиги, балагьана нижеца источник. Источники буго доба, лъимги буго кигӀан-бокьаниги. И притом лъим буго цебе проекталда бахъун бараб лъим буго цо, нижеца тӀаде гъоца балазе балан батараб буго цоги лъим. ГьабсагӀат единственная задача буго хасало, лъим цӀорораб мехалъ лъим нилъее гӀураб лъим бугищ гьечӀебали балазе. Ну, ритӀун вара тӀаде, исана гӀазу гьечӀин рахъин ратилан, Нивабиги къан, УАЗикалги къан, нахъруссун рачӀине ккана, обещать гьабун буго гьале нилъер ФСБшникаца вертолеталда рачине дуре, дуреги рачун камералъ бахъизе бахъун, ситуация, нилъее данде кколел лъим доба батани, проектги, 12 года лъамбара проект батана гӀарацги кьечӀогон, гьелъул гӀарацги кьун, гьебги восстановить гьабун, единственный корректировать гьабизе ккола, нилъее гӀураб лъел къадар жанисан гьуниб трубаби хисизе ккола дура. Добги доб перепад, нухалъул перепадги цебе букӀараб проекталда, видимо, Махачкалада гӀодорги чӀун, по карте гьабун батлагъа мекъи гьабун буго. Доб перепадги буго, 100 метр перепад бугеб бакӀалда, 30 метр гурун хъванечӀо документазда. Гьел ниж борцине борцун балазе балагьун халан бахъараб. Бокьани, дуда цадахъ рилълъинарел балазе. Цинги гьеб лъим бачине буго киса-кибего росдае. Росу жаниб бачун лъим. Росу жаниб бачун лъимги кьун буго гӀадамазе указание, проект гьабизе. Росулъ жаниб полностью, Хунзахъ росулъ жаниб. Гьелда гьоркьобе ТӀагьалъги уна, гьелда гьоркьобе РагӀалда авалги уна, гьелда гьоркьобе ЦӀияб авалги уна, полностью Хунзахъ росулъ жаниб проект гьабизе кьун буго указание. Но кинабго жо цадахъан бажаруларелъулха, цоги кӀиго къоялъ жаниб гьабураб жо бугонаро, гӀезегӀан гӀемераб хӀалтӀиги гьабизе ккола, гӀезегӀан гӀемераб расходалги ругонеб жо бугона кинабго. Гьеб очистные сооружениялги 31 миллион кьун буго, в пределах 15 миллион гӀарацги кьечӀун чӀезе тун гьебги буго. Гьеб очистной сооружениялги гьеб программалда гьоркьобе ккезабун, бащдаб-лъин гьанисахун, бащдаб-лъин дуба тӀасан бассейнги абун, киса-кибего тӀалъиялъ лъин бугони хӀалабизе. Дуба цоязе кьун, цоязе кьечӀогун дица бицунеб жо, доб лъин нилъер гӀодобе чвахунеб лъин, чияца хӀалтӀизабуна нилъ барщизе кколаро яги мекъи ккезе кколаро нилъ доб. Гьеб вопросал нилъеца общими усилиями исана бажараб жо исана абила, бажараб жо тӀадеялъ абун, программалда гьоркьобе ккезабун лъел вопрос. Лъел вопросал, да, лъел вопросал поднимать гьабулеб бичизе ккола гӀараниб бугеб суалал. ГӀараниб гьабун кинав чиясе гъурущ гӀарац хӀукуматалъ кьечӀун жиги по временной схеме общими усилиями лъим биччан буго. А гӀадамаца щиб абулеб гӀараниб? ТӀаде риччан канализациялгун гӀадамаз бихьизе бегьулеб хӀал ккун гьечӀо, доб кьода хьибилалда бугеб участок. Дове щив, дунищ вачӀине кколев дол канализациял ракьулъе ккезаризе, яги прокурорищ вачӀине кколев, яги цоги чищ вачӀине кколев дове? Просто гӀадамаз жодо-жодода бичӀчӀизе ккола, жодоца абулеб жо, дица абулеб жо, кинав чиясда лъала, главас щиб абизе кколеб. А жинца-жинца абизе кколеб жо лъиданин лъаларо. Кинав чияс бичӀчӀизе ккола гьаб ахалъулги, хуралъулги, кинабго вопросал буго жив-жив чиясда бараб. Жинца-жинца хӀайван биччараб гьечӀони магъилъе цониги унаро. Жинца-жинца канализация ракьулъе ккезабулеб бугони, къватӀиб махӀ бугонаро. БукӀине кколеб гӀадлу абизе ккола жинца-жинца жинди-жиндие. Байбихьизе ккола рокъосан. Кинав жо абизе, гъадуб мадугьаласда гаргазе кколаро щуниги. Гьел вопросал, гьел суалал руго жамагӀаталда жанир, жамагӀат объединить гьаризе. Нухалги, конечно, жиб-жиб ихдал тӀаде чабахъги бала, бан тӀаде ригьидала цӀадалгун босун чабахъги уна, Аллагьасда гьардел ругона хадур цӀад байигина. Гьедин бугин бугине, уже указание кьун буго нухалда хьибилалдасанги бугине кколел рахъалги гьарун, цо зонат биччанте дагьаб квешго нухал бугине, зато лъинин нухги абун, тӀадеялъувалде бугине кколел къайдалъ нухал къачӀазе. Гурун жиби санаб миллионалги чабхъилъи ран тӀубаларелъулха. Дагьабниги цивилизациялда рачӀине ккола, гӀадамал хисе сверизе ккола дагьабниги. Дагьаб ругьунлъизе ккола уже жамагӀаталъе гьабизе ккола хӀалтӀи. Ну, тӀасабаса лишби-лишби гьабичӀогон, нилъеца гьабизе ккола нилъего лъикӀаб бугони хӀал. Киналго суалал лъикӀал руго, киналго цониги букӀине бегьулареб суал гьечӀо. Ну, администрациялъ гьабизе кколаро буго кинабго жо. Бажаруларо администрациялъха. ВачӀинеги вачӀун дица цо соналъ жани, кӀиго соналъ жани хисизабураб жо бугонаро, я Хизрица абуларо, я лъицаниги абуларо. Нилъеца гьабизе ккола дагьаб, цо-цоккун, цо-цоккун, цо-цоккун гьабизе ккола. Да, гъоркьсала Хизрица бицинчӀого, лъабго машин асфальталъул, асфальтный заводалъ Хочбарица перед юбилеем Расула ХӀамзатова гьаб нухде бан букӀана вандахъе жанибе. Добе доб памятникалдеги бана гьадаб тӀунщина асфальт, гъозе кколеб, хундире щибда кколеб асфальтный заводалдаса. Доре доб памятникалда тӀура асфальт кинабго Хочбарица чӀобого тӀураб буго. Гъурущ гӀарац кьечӀого. Гъодинал жал гъол нилъеца, нилъ жиндир заманалъ дандечӀун вукӀана, войсковой часть банила. Эл хъахӀбалъиги бачӀуна, цӀокги бачӀуна, хъванщинал жалги рачӀуна. Щив войсковой часталъ цӀараб цадахъ бачӀун бачӀунарелъул щибниги жо. Гьеб кинабго гьабула нилъеца, хъахӀбалъи гьабулеб батани нилъеца, цӀо гьабулеб батани нилъеца, гъалмар гьабулеб батани нилъеца. 300 хъизан нилъер районалъ бищун дагьалдасан. 300 хъизан буго, 50 азаргоялдаса цӀикӀкӀун гӀарацги босун войсковой часталда хӀалтӀин. Лъие гъоркьо зарал бугеб? Нилъер районалдаса. 300 хъизан хьихьун буго войсковой часталъ. Базаралдеги гьел рачӀуна, тукабадеги гьел рачӀуна, нилъер гостиницаялдеги гьел рукӀуна, кинаб жо дозул буго нилъер. Гьале гьадинаб жоялда гурозе кколеб. Налогалги, естественно, налогалги дозул дораса рачӀуна нилъер районалъе. Нилъ хьихьарал чагӀи дол руго. Гьеб цо вопрос кьезе. Бегьила. Гьеб военный часть рагъулеб ахӀала, гъозулго къотӀи юана, цеве гьедина, цо къотӀи юана, гьанис Хунзахъ шагьар росин, районалъ шагьар росин. Ну, дальше росулеб. Бицина, кутакалда бицина, с удовольствием, руками и ногами росула, восуларичи нилъеца къан габуриккун жаниб къазарила достойный чи. Экзаменги кьезе кколеб, физоги кьезе кколеб, психологияги кьезе кколеб, тесталги кьезе кколеб. С удовольствием дос восичӀун, нилъеца восун жаниб къазарила дова. Бихьизабе, пожалуйста. Никаких проблем нету. Но цере ругел къайдалъ вачӀун довегун, хъваз-цӀериз галарниган чи бусуларо гьанже армиялда, цо дагьаб Хисун, законал хисун дудал. Цебе, например, ФИЗО кьолеб бугана, цебе, гьанже ФИЗО кьолеб буго бищун ахиралда. Щегурелъул тестированиеги, киналго бугине колледжалда уже, психология проходить гьабун, хадуб гурони ФИЗО кьолеб, щегурелъул кинал чаз лъала, нилъер магӀарулаца ФИЗО лъикӀ кьолеб. Гьеб кинаб уже хисизабун, даже экзаменал принимать гьарулев Махачкалалда, цониги чи провалить гьавизе рес бугунаро, всё под контролем. Бугине кколеб законалда рекъон. Гьеб, ГӀалибег, дуда лъалареб батани, дица бицараб, дица дуе цо кӀиго-лъабго заявление, доле Залмухан Гасанович, начальник отдела образования, дос духъе цо кӀиго-лъабго заявление кьела, нижехъе хӀалтӀуде рачӀуна заявление. После высшего образования, после окончания вуза. А не говоря уже о том, что про других. Гурищ, Залмухан Гасанович? Пожалуйста, дица гьереси бицун батани, пожалуйста. Доле цеве чи вуго, живой свидетель. Гьаб дир башватазда дун, гьеб жагьилси щолеб жо хӀуро гъосул. Хотя бы районалъе бугищ гьагъасан бачӀун налог от производства или киял гьунда или регистрировать гьабуни. И вообще вокьилан загӀиса. Вачанго предприятие кигӀанас налог загӀиас бачӀуни советалде или районалде бугищ? Гьаб жибго завод регистрация нилъер районалда гьавайчӀо, Москваялда хьулакӀ буго. Гьеб бакӀалъа материальный кумек ккун гуро, гьезул налог бачӀунар. Асфальтный заводалъухъ гӀарац босулеб буго, либо охрану сон вачӀине вачӀун. Гъозил гьаб мугӀрул мочӀаца чапа хозулел гъозухъ бахъа, нилъ руго цӀухӀунчӀун. ЧӀицӀа ва мочӀаца ихас уларха. Тем более, экологи вачӀун гъозул гьимуну цӀибицунев, ван чапхъила гьежо ила вай бачун, эсел богехъан ва бищи цӀе чочи гӀарац нахъе вачӀун тиматани. ГьечӀеб. Гьеб цо кӀиязулев вопрос вуго. ЗагӀияталда, а ближайший заман цониги бугищ гьайзе социальный объект, я клуб буго, я медпункт гьечӀеб гьаб бугила гьавуригу, школа буго, еле-еле къай-къалараб, хунлъиялъе гункун, хъелъа давасилан буго. Ахал гуро, набги другусиялъ буго, бал. ЦӀалунгиха. 4 класс ккеян. Школьный автобус итӀун программа. Неужели бегьуларищ жиб маршрутка, бугуба Александр Сергеевна, загӀирачи, школа сохранить гьайи. Школа сохранить гьайи, одно дело буго. Вот эфирна регионан ценс ва ракетчиан там, школьный там, типа, это буга махмел бит муга. Просто невозможно жо. Лъиям бебеце гӀадин лъиям жо гьоларо, инсуда. Батан гьедин вопрос, бажарни барагес батан, гьеб школьный автобусалъ. Гьеб гьеб. ЗагӀияталде бокьина халкъ. Бокьугарал жанир, например, лъимал гьагъалда, садикалда, бокьун гьецӀ гьомар бокьалъул. Клубалъул помещение букӀана загӀи, букӀараб помещение киса школалъул помещение гьитӀинлъун бугилан изикьуни клубалъул помещениеги тӀокӀ гьенибги бачӀо. ГьабсагӀаталъ медпункталъул бицани, гьеб кӀиго соналъ цее абакьалъулги руководитель СагӀид Камиловичасе бакӀалде клуб гьайзе материалги кьолев вукӀана, кинабги кьолев вукӀана. ТӀоцесеб иргаялда дос вопрос цее лъун букӀана, жамагӀаталъ гьагъа опалубка лъейила, кӀвараб кумек гьейилан. Гьеле мун буго загӀиса чи, опалубка лъезе росда жамагӀаталъ къватӀи яхъинчӀо. Цо кӀиялъусани бакӀалде биччан букӀана футбольный поле гьайзе. Гьеб бакӀалдеги щиб жамагӀаталъ цоги росдада лъораб кумек, бакӀалдеги Амир Шамил Михайлов цоги росдада лъораб футбольный полезе жамагӀаталъ лъораб кумек. МухӀаммад Дада никеца кумек гьайзе ккола. Налогалъул Мостадрадал регистрация, Мостадрад буго нилъер районалда регистрация гьабун. Гъолъул налогал рачӀунан, нилъеран рачӀине кколел налогал Мостадрад лъугьа районалъе. Шамильский. Шамильский районалъул налог Хунзахъе бачӀун. Гьеб тӀад ункъо земельный налог, тӀокӀ налог лъехъе бачӀине. Абухъо Курамагомед витӀана чанго нухалъ дица Шамильский районалде, гьеб проверить гьайзе налоговый инспекциялдеги, кӀиго соналъ гьеб рехунги бачӀун, батӀи рахъалде рехунги ятун, тӀавуссиназеги витӀун вукӀана, бакӀалде гьеб тӀавуссинги бачӀун налог, земельный налог. Ассаламу гӀалайкум, росдал жамагӀат. Гьадузе жакъа нилъесан гьинтӀамуна 12 соналъ главаяс гьабураб хӀалтӀиялъ. Изан гӀураб хӀалтӀиги гьабун, изан бихьулеб хӀалтӀиги буго. Но жакъа гьакӀада нилъеца рорхулел ругел суалал, гьал руго советалдаги рачӀун рорхизе кколел суалал. Личный амбициялги, личный обидаги, гьеб дура тӀугьараги гӀолеб жо буго. Кидаго гуро районалде, районалъул руководствоги бачӀунеб гьаниб нилъехъ балагьизе. Районалъул бетӀерги, прокурорги, начальник милициги вачӀарахъала, нилъее къваригӀун буго цадахъ киндасаго ургъун, росде пайдаялъе щиб хӀалтӀи гьазе, гьазда кӀоли, нилъее къваригӀараб, росде къваригӀараб. Гьел гьелда тӀад хӀалтӀизе къваригӀун буго. Жуго Хизрил рахъалъан гьавуна, гьев жан бажарун хӀалтӀиги гьавуна гьас. Гьесухъе ун, гӀадамазул мурад вачӀун чиги гьас нахъ гьединчӀо. Гьезда хӀерена хӀалимав чиги, гӀенеккулев чиги вуго. Чанго суалалъ нижги ана гьесда аскӀоре. Масала босани, колхозал жанивги хабзал къалбехъала, кумекин аврахъал жогоги вачӀана, гӀадамалги ритӀана, гьавлиги хӀалтӀиги буго. Баркалла буго. Цадахъ киналго депутаталги рекъон хӀалтӀани, жамагӀатги хӀалтӀани, хӀалтӀи лъугьун. Цоги кӀиго чи сабакъадаги рукӀун, гӀабайги чӀван, гьал додин суал кьечӀого, къваригӀун буго цадахъ рекъон, жамагӀатгун гъункун, росдал гӀадлуги букӀинезе, росулъ хьвади-чӀвадиги букӀин хӀал букӀинезе. Щайилан магъил суал авлев гьана. Магъил чувал ругел чоц ракь хӀанчӀун чӀоларел, тӀогӀи жештуларел, гӀадамаз хур цо нухгур бекьуларехъала. Гьеб бекьарас ракӀ буссинавли гӀадамазул. Цогиги гьанже гьез бокьараб лъел суалги. Лъин жив-жив чияс рокъой жаниб бачун букӀине бегьулехъал, азбаралъуб бугеб лъим къватӀиги биччан, гьар гӀадан къватӀиве унелхъал, цогидал гӀадамазе гьелъул гьавулеб кӀудияб заралалъул пикру гьаризе ккела цогидасеги. Гьеб киндасаго букӀун хӀал къанани, гӀунги тӀокӀаб лъимги вугьаби гӀадамазул. Баркалла. Лъим тӀаде бачӀинегӀан, нилъер гьабсагӀат гьел руго 87 метр лъел, ЧӀандадерил магӀардаса бачӀине открытый къагӀидаялъ нилъер гьаб лъед гъорлъе. Чанго нухалъ Хизригун цадахъ ана, цогиги ана, Мулачура Хочоев вугевго, комиссиял цадахъ инегун тӀалабулеб доб кьездул росас кьолар мун. Дир гьарив гьабсагӀат жугьуса гьаб цӀидасан доб росдал комиссия бокьун, Хизрица гьадаб лъин васан трубаги лъун, нужее 10 бокьани, 20 бокьани, расалъилин боцӀи гьекъезе лъим бацӀцӀад гьадин тен русулел гьаруман дуда. Гьеб гьари цогинаб загьираязе росдал комиссия гачун дуе. А так гьалмагъза гьаб росдал хӀалтӀи вообще гьадин босарани, гьаб линиялда хӀалтӀули. Жагьада лъаларищ гьаб, я хӀалтӀи гуро росдал главалъизе, бокьун районалъул главалъизеги. Киназул букӀун претензия, жакъа 100 къоялъ лъагӀалил жани 330 чирахъги рекӀун цо 10-15 къоялъ ссваниги, багьана дуц кинин рекӀичӀило. Нижехъ гъоб линия букӀун зитрак догъо, захӀмат хӀалтӀи уна, коммунальный службаги росдал гъол хӀалтӀи, гьелцинги росдал гьабал решать гьавулев вопросал, Махмудов Сохиго рачӀун советал решать гьазулев вопросал гьаниб поднимать гьазуни бегьула, амма дир лъала гьаб загьирлъи росулъе нижер авалсан чанго нух обращаться гьуни советалде, Хизрихъе, КъурахӀмихъе, Магаюсухъе, гьадин хӀалтӀи ругин цо кумек гьай чабахъ рехе, кидаго обращаться гьужун тӀугъазевне. Дашул росас хӀалтӀи гьажила гьазе гьавуларо, гьезул хӀалтӀи дица гьабалда рикӀкӀине гьавулатан удовлетворительлъун рикӀкӀила гьавула, а так гьадин босанани, нилъеда гӀемер рихьана, цей-цей руана советалда хӀалтӀи, кин жукӀарас кӀвар хӀалтӀи гьуман, гьабсагӀатде тӀарамагасе гьазул хӀалтӀи заманалъул хрони абу просто коллективалъул, сельсоветалъул. Гьаз гӀезар хӀалтӀи гьуман, вообще, здесь просто. Рессе къун аздаги гьайла, азухъ вара техника ана нахъе часть. Кин уже ана гъодин техника, кин уже чӀун ази кумак гьолеб, нас хӀалтӀи гьола. Хала, гӀисинал ккара, ялги ас рихьун гьаниб бадиб гьайгун, дида адо гьазул хӀалтӀи лъикӀалъун рикӀкӀине, удовлетворительлъун рикӀкӀине, дальнейший гьази напутствиеги кьезе, бецӀго хӀалтӀизе ресги кьезе. Дида ракӀалде ккун гьанив вачӀунеб мехалъ цо всё-таки серьёзный суал поднимать гьарилан гьаниб жаниб нилъер. Нилъер районалда буго лъабго школа. Начальный школа буго, кӀиго средний школа буго, цинги садикал буго, лъабгониги садик буго, райцентрал жаниб бицуна дица. Цониги гьечӀо нилъер типовой бугине кколеб садик. Нилъ кинав жал бицунеб буго, доба лъин гьечӀила, гьаниб нух гьечӀила, гьаниб гьечӀеб жал бицунеб буго нилъ. Нилъеца воспитание, нилъеца гӀумруги бихьизабизе ккола лъималазда, лъималъе гьалъ байбихьун. Кинал садикал жанив нилъер лъимал? 74-й год, 74-й год и, по-моему, 40-й год цояб садик. Ти щитовой помещениялда жанив. Притом, ахирисеб 10 соналъ букӀине кколеб къайдалъ ремонт гьабунеб цониги садикал жанив. Нилъ ругони бицуна кибали киначила, кибали щибаличила. Школа же щибница, но исана второй школада абуна дадани, первый школа гьаматла дадани ремонтал. Гьалдасан байбихьизе ккола нилъеца. Гьенисан гьеле буго нилъер, нилъеда хадуб бачӀине бугеб гӀел, гъобасан байбихьизе ккола нилъеца воспитание гьабизе. Гьал лъимал лъабгосан баралас хадуб перевоспитать гьарун ражаларо лъимал. Детский садал кьезе ккола лъималазе гӀакълуги, гӀадлуги, кинал кьолищинаб жоги. Хадур ругуна нилцинги гъол лъикӀал лъунчӀила кинал лъан. Гьеле къваран нилъе гьединал цодал чӀахӀиял вопросазде руссине къваран буго, индивидуально жин-жиндир частный вопросалги жалго тун, гьеб жамагӀаталда гьоркьор жо канализацияги бегьула, лъинги, ну, гьесиб жал, нилъеца къватӀир рахъинчӀо, нилъедаго жанир гьаризе бегьула жал. Наоборот, жамагӀат цолъула, жамагӀат объединиться гьабула, цере нилъ гвавулъи хьвадула мадугьалихъе. Къваранщинаб жо гвавуца гьабулан гӀадамал цолъизе ругине. Гьанже нилъ телефонал жанир, телевизорал цере гурун рукӀунаро. Гьеб вопрос, дида ккола гьаб, нилъер тӀоцебесеб исана гьабулеб бугеб отчет лъугӀунги тун, лишний дополнительный вопросал ругонани, хизри кивениго унаро, гьанже жанир нужер вопросал общественный советги кинал жал решать гьаризе гьанже жанир чӀезе бегьула, гьеб вопросал лъугӀизегӀан. В дальнейшем дие бокьун буго гьадинал мероприятиял хотя бы цо бащдалъ жанир цо нухалъниги обязательно рукӀине ккола общий гьадинал мероприятиял. ГӀадамалги ракӀарун, нилъеца цоцазда бахчизе кколаро щибниги жо. Нилъеца наоборот, гӀадамазда бицине ккола щиб гьабулеб бугеб. ГӀадамазда лъазе ккола щиб гьабизе бокьун бугеб, щиб нилъее къваран бугебали. Гьеле къваран буго нилъеда лъазе. Жив чиясда бичӀчӀизе бугин гьанир, личный гьадинал суалал рачӀунарел нилъер, киналго жо открыто, прозрачно бихьизабулеб бугони. Гьалдаса хадуб гьел вопросал ругилан ккола, дие бокьун буго гьаб отчет лъугӀун гьабги къан, гьалъе оценка кьезе, къимат кьезе ккола нилъеца, или удовлетворительно, или неудовлетворительно. Удовлетворительно батани, квер рорхизе ккола. Баркала, гьалдалъун нилъер отчет главасул рикӀкӀуна жакъа ккаралъун, тӀоцебесеб дун вачӀаралдаса нахъе, Аллагьас хъван батани, нилъеца жал стабильно, постоянно гьаризе ругин. Ассаламу алейкум, хунрил жамагӀат, районалъул руководство. Дир хӀалтӀи байбихьана, официальный къайдалъ 1 марталъ подписки хисана, дун вахъана СПК Хизриялъул руководительлъун. Дица байбихьана жиб инстанциялде ун акт сверки, киада щиб буги, кисан нилъейищ буги, нилъеца щиб буги, ора вопросал поднимать гьаризе. Гьел киналги акт сверки бал руго. ЦохӀо молзаводал батан 280 тысяч нилъее кьезе хутӀарщинда байбихьун Россельхозбанкалъ бахъара ратана нилъер хадуб налъай. 13 миллион 800 тысяч Россельхозбанкалъе гьениб заложить гьабун батана дида боцӀиги 608 голов. ЧӀегӀер хӀайван кинаниги чолки, гӀачи, бачал бугищин жо, гьединго бугищин техникаги заложить гьабун. На 13 миллион 800 тысяч бахун буго, гьелъул процентниги кьезе кколищина гӀарацниги. Судебный исполнительный лист буго гьабаада, гьеб боцӀиги бахъизе, гьеб техникаги бахъизе дора. Баркала буго, гьоркьоб чӀван айла ИсаилӀ АхӀатица, аздо нилъер гвар ругел гӀолохъац кӀалъан жохун, цо дагьаб те, гьадин те кӀор жолъ хутӀун буго. На сегодняшний день цохӀо Россельхозбанкалда заложить гьабураб боцӀи бахъулеб бугони, гьаниб цони чиясе секрет гьечӀо, гьагъа жалахъул цӀакъ дагьа гьечӀеб багьалде, учуз багьалде, нилъеда лъала гьечӀедерил колхозлъул гьедин случай букӀана, жаназон це, къинлъизе тӀаде щвара къо, тӀаде къо щвара чахъай ана 2500 гурсал багьаги ун. ЖамагӀатун гьардели 4000 гурсал росила, кьежодой он кьечӀого. Гьел гьедина история букӀуна нилъерги, гьелги гьеб биччан хадуб. Цогиги, 15 соналъ нахъе кьвенчӀо земельный налог. Земельный налоглъул багьа бахун буго, миллион 30 тысяч кьезе буго цохӀо земельный налог. Гьанже гьединго руго налоговый инспекциялъе 7 миллионов. Гьединго руго гьесикъина организациялъул, в общем, пенсионный фондалъ бахъара Россельхозбанкалъ щвезегӀан, нилъер СПК Хизриялъ нахъа налъи гуреб жо гьечӀи организация, дица гьоркьоса цохӀо молзал гурун батичӀо. ХӀадуран документал, дотацияда гьадин букӀун, додин букӀун, он дотация нилъер жакъа сохранить гьабун буго, дица кинабниги комиссияги бачун рикӀкӀана гӀи, гӀи рикӀкӀараха букӀин ккола гьениб нилъер жакъа бугеб картина буго 4115 голов. Гьанже 5000 бугеб тӀвараб цветӀина припискаги гьун, гьелъие дагьи къечӀи тӀоржолъ, варуги, арендаторил оли, чагӀазул гӀиги бихьизаризе ресги щвела, гьеб жолъи хӀадурана документ къарши, 4 миллионги бащдаги щвезе рес букӀана жакъа, нилъер счетал къан рукӀинчӀани. Гьеб гӀарац букӀана лъикӀаб кӀудияб гӀарац жакъа хозяйстволъи. Ну, гъобги щвезе рес гьечӀо, из-за чего, из-за того, что, ну, гьечӀо гъоб, счетал къан руго. Значит, суд отдела, дица жолъ магӀна, рикӀкӀана боцӀи, боцӀул къадар буго нилъер 312 хӀайван, техника рикӀкӀана, техника, цо гьесикъина басралъара гьабада гӀадугищ, наблюдательный советалъул председатель, ошта лъикӀун лъала, гъоб лъугӀун ара, гъоб лиххичӀун букӀин, хечӀун букӀин, он таржо гурони техникалъул кколжо щиниги гьатичӀо. Техник буго на месте. Техник ю, идеальный техник буго, гьабсагӀат батӀо хӀинкъи жо гьечӀо, бокьар хӀалтӀи гьазе техник ю гьени. Гьанже гьелдаго хурхун, нижер лъугьар хӀалтӀи буго, жакъа бугеб командалъул, харбуз чагӀазул рачинчӀогун, риччачӀогун ресги букӀинчӀо, харбуз чагӀазда она ре, нужеца гъоркье бекьун араб хурги бакӀарула, арендный платаги буго 10000 гъурущ гектаралъ. Гьеб гӀарац предварительно 50 процентги бачӀин ккола, гьеб жалги 100 гектар, 100 гуро, 100000 гъурущ гьезги бачӀана. Гьанчи гъол хурзалги ракӀарана. А так бекьизе ракьал хӀадурулел руго, соляркалъул проблема гьечӀо, босун соляркаги буго, хӀалтӀул командаги буго. Примерно жакъа гьаб колхозлъул бицун буго, гьаб жакъа бугеб ситуациялда рекъон, цо щуанчӀо колхозлъул бицун йигах дир аскӀов хутӀа чуни, глава района, села, нилъер Катил МухӀаммадги, Гуанзи Шамилги, цоги кӀивтавчиги. Щуани колхозлъул бицуну, эхедиган гӀедеречӀул барщул дуехун, анихун руссуну, гьадин мукӀан цо суал, дадин мукӀан цо суал. ЦӀакъ захӀмат положение буго. На сегодняшний день безвыходный положение не бывает или уже тал дида. Дирги букӀан чанги, нужер-нужер хӀукуматил гьадин-додин ожал, чанги гӀоле-гӀоларел рахъал, ну, положение очень сплоченное. 32 миллион бахун тендол. Кисиги буги жо рикӀкӀараха, 32 миллион бахму долг. Цогидаб гьаб петерлъун бицун, нилъеца кидани бицун югун, петер, петер, петер илун бицун югуна, дун петер бицун къваригӀарчи гуро, гьелъул бицун чи гуро, на сегодняшний день 52-й годалъ гьун букӀара документ къарши, гьалгьагъаб цохӀо гьанир руги руководствоялда гъоб колхозалда хурхун рукӀа чагӀаз лъаларел гъоб, 52-й годалъ нахъе гьаб жолъул вопросги поднимать гьун бугечӀо. Я документ гьечӀо, я щиниги гьечӀо, цогидаб къоло гьале жамагӀатал це исятӀа хӀатта цо кумек кӀудияб жого, адвокаталъе гъурущ гӀарац кьечӀогун, гьекӀ гьекерахъ зон, жугугу гьекерахъ дун, гьев чияс рачӀана гьаб руго, интересующий чиясе дихъ гьаб папкалчани, хисара ракьул, ну, купля-продажа таниха, гьав кинабниги архивалда букӀарщинаб поднимать гьун вас. Гьел жал руго. КӀудиял долгал руго по зарплате нужер. ТӀоцебесеб суалалъ гьеб жо къай нужеца. Валлагь, дур период гьечӀин абунги, жакъа къоялъ суал лъолечӀеб, интерес къолъи суал лъезе буго тӀад уголовное дело гьабизе. Задолженность по зарплате. В первую очередь закройте, пожалуйста, эту зарплату. Активы продавайте. Вы говорите, никто не интересуется петером, там ещё что-то. Те активы, которые вам пользу не приносят, надо продавать, надо долги закрывать. С долги вам никто не спишет. И зарплату, прежде всего, я скажу, никто вам списывать не будет, а кроме того, у вас будут большие проблемы с этим. Пожалуйста, в первую очередь займитесь этим, изыщите возможность, зарплату закройте. Люди, работающие люди, должны зарплату получать. Неважно, это ваш период, не ваш период. Сегодня вы руководитель, вы отвечаете за это, имейте в виду. Ай, баркалла, 3 миллиона 800 тысяч зарплаталъул задолженность буго СПК-л хаду. Гьениб гьеб жоги тӀоцебе гьеб къас ккола. То, что по взаиморасчётам с другими организациями, в том числе банками, это потом в первую очередь должны зарплату закрыть, имейте в виду. Вы почему вот говорите, как раз у вас собственность, там у вас есть какой-то объект, который пользы не приносит, а почему не реализуете? Как раз гьеб доб дан базихъан. Ну, надо решать этот вопрос. Если польза есть какая-то, если вы доходы можете оттуда получить и за этот счёт закрыть свои долги перед банками и по другим вопросам, нужно оставить. Если же нет, для чего оставлять их? Надо, всё равно долги и так вам придётся закрывать его. Вам не дадут дотации получать. Если долги есть по налогам, по зарплате, вы не имеете права никакие субсидии получать от государства. Вы это тоже имеете в виду. Там, где незаконно получили, вот по нашей инициативе дела возбуждают. Зарплаталъул, моцӀ баматилха, 31 марталъ подпись хисана, дешвеган моцӀан нилъеца 13 числа лъугӀан ва выборалги, зарплаталъул, конечно, колхозал хӀалтӀул чиси харжги къваруна, цогидги къваруна, зарплата руго гьадин, 2000, 3000, 5000, элги руго, цони къо хӀалтӀулариги руго, къоялъниги руго. Примерно жакъа экономист, цо кигӀан захӀмалъани, цо даже цо халаталин дица, жакъа экономист, бухгалтерия, зам, гьаба магӀарухъуги, наблюдательный советлъул председатель рикӀкӀун йиго, ЗагӀи, например, ахазул арендный плата буго 68 тысяч. 68 тысячалъул 28 800 рублей кколев вуго бригадирси. ЭтӀетӀаде налоги кьураха, ЗагӀисе тӀубар ЗагӀисе рачӀунев колхозлъи 12000 гъурущ хайр. ТӀубара ЗагӀи производстволъул. Гьеб щиб жол тӀаде? Гьеб щиб жол тӀаде? КӀиго сон аренды платаги акӀарулел гьечӀо, гьеб щиб гьечӀо. Гьеб щиб жол тӀаде? КигӀан эл вац ватаниги, гьудул ватаниги, бригадир судал кьун колхоз гӀарац кколев. Гьедин положение буго колхоз. Гьанже хадуб гьаб гъущин жамагӀатал цере цӀолев вуго, лично дун метер нахъреханиги диц Муса Радифович МухӀаммадов мекъихьан михьилев. Гьанже вас гьеди, на сегодняшний день бизнес-план тоже НурмухӀаммад Максуд Радифовичасулгун хизирго цадахъ дир, гьанже 15-20 дижданлъун рукӀана, ва гьайза ругел жазул бицун буго, на сегодняшний день кинаб производство гьаб хъулгьандоги гьанив кинаб жо использовать раха, букӀине рес щолев вуго 4 миллион бащдабги, примерно 4 миллион бащдабги грубоха. Гьеб гӀарац щвезе рес буго лъагӀали. Сундуцан, гъогу хурзал рекьун, азими рекьун, обильный, прекрасный, бокьа жо бижул ракьал руго, замилал хадургу гьаниб батӀул квеш ракьал рекьин те лъала. Кинаб жо гъолъи, гъогу щиб жо ресал руго, ресал руго, диб бокьилан, гьабаада хундил жамагӀат ва самилахъул жамагӀат, нилъ ккола цо чагӀи. Жакъа вопрос хур рекьелъулги, налог кьелъул гуро, жакъа вопрос бачӀун буго уже, гьал гьаб картинал гьаб жо ун югони, вообще-го гьаб колхоз биххи чӀола, щай-щайгурелъул киси-киги налъаги ругони, гъоркьезе кӀолечӀони кидал гьаб букӀине. Дир бицунеб гьеди, рукъ бокьараб босула, гӀака бокьараб босула, ракьулъ захӀмалъул. Бищунго дир бечедив нилъер ракь, давай хан жуца ай, дица нуц ор жо чудун, гьеб жолъи кумек бакани щун, кин гьеб ситуациялъ нилъ виххалиталили, нужеца ора, нужеца ора решением цадахъ чудун, жамагӀатлъи баркала. Жакъа нужер хуталде щварал чагӀи гӀемерал ратиларо, гьаниб жаниб ккола, балагьун бащун вугара, нужда гьедин спокойно гьадучӀез балагьун вугара. Нуж хуталде щун нужда вабги ситуация лъалеб бугарани. 20-30 миллион налъи нужда лъай кинав чиясда. Гьаб хутан буго колхоз. Колхоз буго нилъер умумузул магӀишат. Цогинав цебесел бицун ана цо, жакъаги бицун ана цо. Гьагъаб жо уна нилъха нахъе. Гьелъул зарал я дие, я гьасие гунаралъузан, гьелъул зарал буго нужее. Нужеда, нилъеда батун буго цо жо нилъер умумуца нилъехъе кьун. ЛъикӀаб батаниги, квешаб батаниги, лъикӀ батаниги, квеш батаниги, нилъехъе кьураб жо, нилъеца кьезе ккола нилъер хадур рачӀунел лъималазухъе. Хотя бы лъикӀ гьабичӀунани, хотя бы бугеб жо нилъеца ккола нилъер хадур рачӀунел лъималазухъе. Къварилъи ккани, гӀадилъи ккани, колхозалъ бугеб ккола росте жамагӀаталъ пайда. Ну, жакъа, не то что щибниги гьечӀо, жакъа зарал бугурин, пайда киб бугони, зарал бугурин бицун буго 30 миллион налъалда, жиги пайда, конечно, пайда гьечӀо жакъа. ГьабсагӀаталъ жаниб колхоз СПК-ялъул руководительасда рости кӀолеб бакӀал гьас рости руго арендалъе, кӀвечӀи хутӀарщинал кьезе руго жамагӀаталъ. Рости кӀолеб количество, рости кӀолеб кӀолареб бакӀилан гьечӀо. Дица абулеб буго, гьазда боси кӀолеб къадар, гьаз босараб къадар азухъе кьезе, хутӀар жамагӀаталъухъе кьезе. Колхозалда жанив лъугьун, цониги я прокурорасда, я милиционерасда, я полицейский, я лъиданиги кӀоларищиниги хӀалтӀи гьабизе. Нужер буго гӀунцӀараб правление, нужер буго ревизионный комиссия гӀунцӀараб, председатель комиссии вуго, жеги цо кӀиго-лъабгониги батила управленческий аппарат колхозалъул. Колхозалъул тӀалабизе кколел чагӀи. Гьел чагӀаца кьезе ккола жиб-жиб санаялъ хъван, исана букӀана 100 гӀакаги, 200 гӀиялъа жоги, цинги бекьараб 300 гектар ракьалъулги. Гьениса тӀамун буго гьабги, гьабги, гьабги хъван кьезе ккола ревизионный комиссия. Председатель ревизионной комиссии чӀалгӀадарачи унаро. Гьесги, члены СПК-бацаги гуронани, отдельно рилълъун я милиция, я цогидал чагӀаца частный собственность гьоркьоре лъугьине бегьуларо. Гьеб буго мекъи позиция гӀадамазул. ГӀадамазда ккола гъоб милициялда хъван гӀарзагун гъоз кинаб жо гьабизе кколилан. Нужер рокъореги рачӀун, хъизамалда гьоркьорги вопросал решать гьаризе рачӀунарелъул милициялъе рас ккечӀеб бакӀалдаса. ГӀарзаги гьечӀун, нужер гъоз цоги-цоги жо гьечӀун. Гьебго жо буго колхозги. Единственный бичӀчӀизе кколеб жо буго, цоги нухалъ бицун буго, колхоз буго нужер. Гьале жаниб киназулго, нужер, чанги чиясул умумул гъора хутӀарал цинги, гъора анкьго жакъоги бихьун, малярияги, чесоткаги ккун, чехоткаги ккун хварал чагӀи руго гӀемерисел. Нужер бакӀ буго, нужеца абизе ккола гьелъул тӀалаб. Нилъ хъвазе нукъе хъан. Нилъ колхозниказул рикӀкӀуни гьечӀо. Гьеле умумул колхозул хӀалтӀи бугъана. Жакъа цинги дун колхозник кколарев унев дида. Гьанив гӀемерисел. Чан чиги гьанив колхозник рикӀкӀунчи гьанирал халай. Гьеб бичӀчӀана, гьеб вопрос буго, гьеб опять-таки вопрос жамагӀаталъул. 93-й годалъ, гӀенеккараб бицунеб буго, 93-й годалъ колхозал риххулел рукӀана. РиххичӀи? Ельциницаги, цоги-цогидацаги риххана колхозалги, гьаруна СПК. ЦӀар хисана, щибниги хисичӀо. Ракьалги гъолго тана, техникаги гъобго тана, магӀишатги гъобго тана, кинаб жо гъобго тана, колхоз букӀана жамагӀаталъул, СПК лъугьана цо чиясул. КӀиго чиясул лъугьана СПК, лъабго чиясул лъугьана СПК. БакьайчӀо буго учредителал СПК-ялъул анкьго чи, ункъо, лъабго хварав, ункъо чӀаго хутӀарав. Гьелеха, анкьго чиясул колхоз букӀана жамагӀат. Гьабе цӀидасан хисиги гьабе, уставги хисизабе, рачӀарал ругел кколел чагӀиги, решать гьабе, пожалуйста. Ну, ниж гьоркьорилъун, администрация гьоркьорилъун гьабизе кколеб. Нижеца нужее абулеб буго, нижехъа бажараб кумек. КъваригӀани министерствоялдасан, къваригӀани республикалдасан, къваригӀани правительствоялдасан нужее бажараб кумек гьабизе буго нижеца, но только в том случае, если адекватный руководитель вугонани, у вас щорас нужее жандин чӀечӀо, жамагӀаталъ гьогит кколев, жамагӀаталъ цадахъ хӀалтӀулев руководитель вугони, пожалуйста. Вала гуроха жиндир магӀишат бугилан, пускай делает, это его проблема. Нижее гъодинал чагӀи къваригӀунеб. ЦӀакъ лъикӀ мероприятие гьабулеб буго, жиб-жиб просто иниги ун, жиб-жиб просто. Жакъа кӀиабилеб буго дун гьанив вачӀунев, тӀоцебесеб хъун вугоан Узларусулъ, Узларусулъ кӀван низам вопросалги бугоан, уздаса хадуб. Приём граждан гьабун бугоан, дицаги гьабун бугоан, прокурорасги гьабун бугоан. Отпускалде ун вугун батӀияб росулъ ун данде ккечӀо дир. Хунзахъ гӀемерисеб, Хизрицаги гӀемер хӀалтӀиги гьабула, взаимодействиеги нижерги Хизрил хӀалтӀилъул, Хизрилго изан лъикӀалде отпускалде ун вугун батӀияб росулъ ун данде ккечӀо дир. Хунзахъ гӀемерисеб, Хизрицаги гӀемер хӀалтӀиги гьабула, взаимодействиеги нижерги Хизрил хӀалтӀилъул, Хизрилго изан лъикӀалги вуго на сегодняшний день. Проблемный вопросал ругониги, лъидан лъачӀунигини, ну, дун асухъ кӀалъала, гъодихъ кӀалъан, данделъула, Хунзахъа лъимал рачӀун, цадахъ данделъун тӀуба варзабула проблемный вопросал. Руго жеги вопросал руго тӀуразе нижес дан бабун их бачӀина тара вопросалги руго жеги погодный условия руго гьабиз кӀвечӀи. Гьел участковыйги населениеце жо цочалъ кӀоларев участковый Хунзахъ гьечӀо, хӀалтӀулел кӀиго лъикӀав участковый буго, гьезие бихьизабураб рукъги буго Хунзахъ, кида бакӀалде щваниги гьениб ратизеги ратула, гьездасан росдал жамагӀаталъеги администрациялъеги кӀудияб кумек гьезиеги баркалла. Цоги баркалла кьезе мудал хел вацасул баркиз гьаб бицунеб жо. Никед кинго лъала, никер рабакӀал росулъ руго, Маймдурас СагӀид чи, никер хетӀа хӀалтӀулев чи, жакъа жиндирго возрасталъ халачӀун, къаси къад чӀечӀого, гьеб хетӀа хӀалтӀулев чи вуго. Гьесие бокьун буго дирго рахъасанги, росдал жамагӀат рахъасан кӀудияб баркалла кьезе, СагӀид, мун чорохъе нухда гьавулел данде ккаги. Жидер заман гьаб батуна, бакӀалде рачӀа, жакъа районалъул нухмалъулев. НурмухӀаммад МахсудГажиевичасеги, райотделалъул начальник МухӀаммад-ХӀажисе баркалла кьезе бокьун буго. Гьединго жакъа гьанир рачӀарал никер Хунзахъ росдал жамагӀаталъе баркалла кьезе бокьун буго. Гьабулеб данде биккаги, рекӀелъе гурар раги, лъималаз рохун таги. РакӀалде нахъа дугеги.